Malam nyoe geutanyoe nyang jak nyoe tajak deungoe dakwah kan? Ha, tapi hana mandum meurumpok pahala deungoe dakwah. Ha, sidroe ureuëng jameun, sidroe ulama geubeudôh geujak u Amerika. Tinggai di Amerika sithon. Sidroe aneuk miet muda ijak u Arab. Tinggai di Arab sithon. Ibeudôh iwoe teuk keunoe Indonesia, meurumpoklah aneuk muda nyan deungon ulama bunoe, ulama bunoe pih geuwoe. Watée woe meusapat dua, ikheun lé aneuk muda nyan bak ulama bunoe, meunyoe basa nyoe Abu. Abu, nyepat. Aneh Abu. Pakon aneh? Bèk karu, bèk karu. Ha. Bèk karu. Keunoe peurunoe keujiak. Ikheun lé aneuk muda nyan, aneh Abu, pakon aneh? Di Arab, di Arab yang terkenal dengan agama Islam yang cukup kreueh di Arab. Hebat that Islam, yang super ketat Islam, tapi ternyata di Arab nyan na lonte Abu. Ya, kheun muda nyan, na lonte Abu. Adak pakai jilbab, adak pakai cadar, ternyata lonte. Ikheun bak Abu. Geutôi lé Abu nyan, sang hana mungken. Nyoe Abu. Lôn tuan ka lheueh lôn kalon ngon mata ulée Abu, bahwa lonte di Arab pakai cadar, tapi lonte. Geutôi lé Abu nyan. Ikah padum treb ka i Arab? Lôn sithon di Arab Abu. Geujaweueb lé Abu, lôn sithon di Amerika. Amerika yang terkenal dengan kebebasannya, lumpoe bebas di Amerika, tapi di Amerika hana lonte. Kheun Abu. Isoe lé aneuk muda nyan, hana mungken Abu, meu di Arab mantong na lonte, masa di Amerika hana lonte. Geutôi lé Abu, hai. Lôn sithon di Amerika, hantom meurumpok meusidroe lonte. Na ka teuka? Sabab ilôn lôn jak u Amerika, lôn jak seutôt meuseujid. Lôn jak seutôt pat nyang na Islam, Islamic Center. Kujak keudeh hana kuat seutôt lonte. Ikah kajak u Arab kon kajak seutôt Ka'bah, kajak seutôt lonte, nyang keujeuet meurumpok lonte. Meunyoe meunan, tanyoe teugantung bak niet, ya. Ha, ni. Meunyoe niet tajak seutôt keubaikan, beurangkaho tajak adak bak teumpat nyang meuhi brok that, hinan na keubaikan. Tapi meunyoe tajak seutôt keuburukan, adak lam meuseujid pih tateumeung keuburuk. Meunyoe meunan neujak bak dakwah malam nyoe, peue neujak seutôt. Meunyoe neujak malam nyoe bak dakwah neujak mita keubaikan, insya Allah keubaikan nyan neupuwoe. Tapi malam nyoe meunyoe neujak bak dakwah nyoe neujak mita keuburukan, mita keusalahan, nyang keu keusalahan nyan neupuwoe. Maka ci neukalon malam nyoe keuh hana saban niet. Na ureuëng nyang niet ikhlas that-that ban geujak lam abée geuduek geujak deungoe dakwah. Tapi na nyang sibok teukalon icok HP ngon keulalée ngon HP tu. HP peugöt streaming siaran langsung. Nyan mata nyang keu ateueh HP nyan. Kalon bak HP na sab, na ureuëng komen pat dakwah, nyang jibalah-balah nyan keudroe. Ikari nyang. Tanyong lom soe dakwah, kuahe. Oh, ma bereh ramé ureuëng, ramé. Ha, abéh woe mantong jih, abéh woe dakwah jih ni teumeukalon dakwah dalé kalon HP. Wai kalon teuk na ureuëng suka 700 droe ureuëng suka. Oh, ma bereh that, ipike lé jih keu jih suka, padahai keu lôn hai bangai hai. Meunyoe keu kah jumoh kah kan ho. Ya kan? Maka hana saban mandum. Na nyang malam nyoe geujak meukat, ka keu laba sagai, laba meukat, hana laba dakwah. Maka teugantung bak niet. Maka dalam udeb tanyoe nyoe, ci neukalon. Tanyoe na lhée macam nyoe. Nyoe jak bak dakwah malam nyoe na ureuëng lhée macam tipe tanyoe. Na tipe manusia peurtama lagée ôn leubue basa Aceh. Lagée ôn leubue. Nyang keudua manusia nyan na model gapeueh. Nyang keulhée manusia nyan na model tanoh. Ôn leubue teungku jitôh ujeuen simalam beungoh jitôh ujeuen. Tabeudôh beungoh meusineuk ié hana tinggai kan? Hana roh laju. Nyan na manusia model nyan. Simalam beungoh tapidato teungku, ié that hana teupeu. Meubé ôk tan tinggai. Nyang keudua na manusia model gapeueh. Meunyoe gapeueh na bulu siat teungku. 15 menit keunong angén abéh tho lagée thot lom. Itanyoe na nyang lagée nyan teungku, itheun sagai ék pintoe rot meuseujid. Abéh dakwah itheun meusiat atau itheun keu singoh, singoh mantong teuingat. Abéh nyan na dua uroe ka abéh. Na nyang keulhèe tipe manusia lagèe model tanoh. Tanoh sigoe itôh ujeuen teungku 6 buleuen mantong takueh lam tanoh mantong meu-ié. 6 buleuen mantong ikeubah ié lé tanoh. Maka na manusia model nyan. Abéh tadakwah mulod nyoe keu mulod ikeue, ukeue mantong itheun. Maka na ureueng tameureumpok ngon lôn tuan geuceurita, "Teungku, that ingat dakwah droeneuh jameun pulan, pulan, pulan. Meulôn hana teuingat lôn lé, gobnyan teuingat." Nyan meunan, nyan tipe manusia lagèe tanoh. Maka tanyoe geubagi lhèe. Na ureueng nyang peurtama saleh, nyang keudua salah, nyang keulhèe saloh. Saleh, salah, saloh. Di ureueng nyang saleh geujak geujak deungoe nyang beutôi. Di ureueng nyang salah geujak geudeungoe nyang salah. Nyang keulhèe nyang saloh. Ureueng saloh nyoe sigoe-goe sapeue? Teuh geujak u meuseujid geumeuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah," ipo ie mata ban geuteubiet meuseujid, silop gob meuraba. Teuh geudeungoe inoe beutôi geuwoe u rumoh ka laén lom, nyan saloh. Maka hadirin yang berbahagia, aci deungoe, sebenarnya meunyoe taceurita teuntang Maulid Nabi, nak deungoe lé? Hana yakin dia. Meunyoe bak geutanyoe di Pidie nyoe, hai Teungku, peue peugah-peugah droe Pidie, peue droe di Pidie, hai cit rayeuk inoe. Ilôn rayeuk lôn Pidie keu keuluwarga di Pidie, maka lôn peugah bunoe nyang bak Bang Bismi. Hai nan, inan jameun kon nyang bak rumoh gobnyan, galom geuwoe Teungku Muhammad keunan, ka lôn woe lôn keunan. Ha, dudoe geuwoe gurèe geutanyoe keunan. Ha, karab jeuet keu keuluwarga lôn manyak keu inan bak Teungku Ibrahim. Ka? Aci ni kan, bak geutanyoe di Pidie nyoe Teungku. Sang-sang keu Maulud nyoe hana payah tapeuyakin lé ureueng, ya kan? Dubnoe tapeugah acara Maulud, nyoe lampu jihias lewat Arab 2 kilo jihias. Tapeugah acara lagèe nyoe rayeuk, tasie leumo ini tu, meunyoe na ureueng jak peugah bid'ah Maulud, han jeuet khauri Maulud, meunyoe Pidie tajak nyan jak peugah Teungku, han teumang woe. Ka nyan? Ha, meunyoe tacaéng leumo, meusigoe ngon kulét leumo tatanom nyoe. Hana payah peugah lé. Cuma keupeue tapeugah lom? Ya. Nyoe nyang taneuk peugah malam nyoe, Allah geupeuingat lam Al-Quran, le that-that Allah geupeuingat ureueng meuiman. Padahai meunyoe tapike, meunyoe ka meuiman, keupeue geupeugah lom lé Allah? Teunyata Allah geupeuingat sabe ureueng meuiman. Aci neukalon ayat. Ha, droeneuh nyang na aneuk miet, miet, nyoe sang gabuk that ngon aneuk miet. Nyoe nyang na aneuk miet, neupeuseungab, nyang seungab ngon dot, neubi dot. Nyang seungab ngon di, neubi di. Watèe neubi dot, neubi di, hai tem seungab, neucok, neugiduek ai. Ha? Aneuk maté, manok saboh-saboh umpung giduek aneuk nyang maté. Gadoh gabuk ngon aneuk miet, jak keunoe, jak keudeh. Keudeh nyak keudeh. Keudeh u Jrak Manyang ju. Ka, aci deungoe lôn peugah lé. Dalam Al-Quran Allah geupeuingat, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai ureueng meuiman, peue geupeuingat, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga droe ngon keuluwarga daripada apui nuraka. Bak ureueng meuiman geupeuingat Tuhan. Padahai meunyoe ka meuiman kan ka tajaga droe tu. Tapi Allah geupeuingat, "Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah." Hai ureueng meuiman, ka tamong lam Islam beuseumpurna. Teunyata Allah geupeuingat lom ureueng meuiman, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Hai ureueng meuiman, ka puasa. "Ya ayyuhalladzina amanu aqimus shalah." Hai ureueng meuiman, ka seumayang. "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum auladukum wa amwalukum an zikrillah." Hai ureueng meuiman, bèk gata ipeulalè lé hareuta ngon aneuk. Dumpeue Allah geupeuingat sabe-sabe, "Ya ayyuhalladzina ama," ureueng meuiman. Ni that-that dalam Al-Quran, Allah geupeuingat, "Ya ayyuhal kafirun," hai kafé. Ya, ni kalau adak meudeh nyang peureulèe peuingat kan keu kafé nyoe. Tapi Allah geupeuingat ureueng meuiman. Keupeue geupeuingat ureueng meuiman? Ngat meutamah iman, ngat meutamah keueng iman. Meunyoe meunan Teungku tacok keusimpulan, tapeuingat ureueng nyang ka teuingat. Nyang hana teuingat, cit ka gadôh ingat. Maka ureuëng kafé geukheun lé Tuhan lam Quran, "Innal ladzina kafaru sawaun." Ureuëng-ureuëng nyang ka kafé nyan saban. Pat saban, "A anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Adakah mereka diberi peringatan atau tidak? Óh ujong bak ujong jih la yu'minun. Mereka tidak, boh na tapeuingat atau hana, sawaun kheun Tuhan, saban. Meunyoe meunan adak hana tapeuingat pih lagée nyan, tapeuingat pih lagée nyan. Meunyoe meunan sang-sang hana makna peuingat. Maka Allah nyang geupeuingat nyoe mandum keu ureuëng meuiman. Allah Taala geupeugah tsunami nyang ka baru-baru ulang tahun tsunami kan? Keu soe geupeugah tsunami nyan? Keu ureuëng nyang meuiman. Watée teuingat, ya Allah, tapeusapat harta 50 thon, neucok lé Droeneuh ya Allah 5 menit. 5 menit jih ie habéh hanco peue nyang na, tapeusapat 50 thon, watée gadôh 5 menit. Watée gadôh 15 menit, geupeugah Tuhan. Maka ureuëng nyang meuiman meutamah lheueh tsunami, meutamah teuga seumayang, meutamah teuga meuseudeukah, meutamah teuga ibadat. Tapi na ureuëng lheueh tsunami Teungku sampoe inoe hat hana geuseumayang. Itanyong lé gob pakon hana neuseumayang. Ilôn tuan Teungku trauma wab tsunami. Watée nyan lôn iba lé ie, lé gulong-gulong lé ie Teungku sampoe uroe nyoe teuingat lôn, sai ka lôn jak bak kulah, watée lôn eu ie kulah ka teubayang keu tsunami. Khusus bak ie kulah sagai teubayang nyan, bak ie bak keudè kupi hana teubayang. Nyan neukalon, nyoe meunan gobnyan saban. Na peringatan atau hana, maka Allah geupeugah, peue nyang geupeugah lé Allah mandum na hikmah. Aci neukalon Allah geupeugah meunoe, geupeugah binatang lam donya. Peugah makhluk lam donya nyoe na nyang raya that-that geupeugah lé Tuhan, na nyang ubeuet that-that. Peue nyang raya that peue? Gajah. Gajah ka ubit raya kan? Idong lé aneuk muda Karim, pane raya gajah Teungku, ka raya dinosaurus lom. Dinosaurus tapeugah-peugah sagai na Teungku, tapi hantom taeu. Inoe Karim na tom eu dinosaurus? Pat takue, nyang na ka Dina Mariana teuka. Meunyoe na nyang na ilée tapeugah. Nyang na taeu gajah, Allah geupeugah gajah ubit raya, geupeugah nyang ubeuet that-that Tuhan. Nyang paleng ubeuet nan teupeue? Virus. Virus paleng ubeuet, nyan hana takalon virus. Ha, virus, maka HP nyang hana jibuka lé, taba bak tukang HP peugah ka itamong virus. Maka saban that lagée meunoe virus pun, lagée lawét nyoe, kan nyoe, kan nyoe, empat tuléh ngon kalon peutai tuléh. Na pandemi tuléh. Pandemi nyan corona, corona nyan virus. Nyang virus nyan na tadoh nyan. Nan tuoh virus corona. Hana Teungku, tadeungoe sagai na, tadeungoe na, taeu hana. Kan saban lagée makhluk nyang na di Aceh nyoe, na makhluk saboh di nyoe kôb yo keu makhluk nyan. Abu Syik di nyoe jameun yo keu makhluk nyan. Na tapeugah, tapi hantom taeu. Nan teupeue makhluk nyan? Maof. Maof tapeugah na, tapi hantom taeu, na tom taeu maof. Hana cit tuléh bak HP, maof. Hana teubiet. Tatanyong bak Google, apa itu maof? Beutôi Google, saya nggak tahu, bang. Meunyoe meunan virus lagée nyan jih, virus corona, hana taeu Teungku, hantom taeu peugah-peugah sagai. Ituléh bak spanduk na lôn kalon ituléh, "Hati-hati dengan corona, jangan lupa pakai masker, jaga jarak, pokok jih jangan lupa cuci tangan." Ipeugah gamba na lôn kalon gamba corona lagée aneuk gurundong na. Ya kan? Ai lagée aneuk gurundong, berarti corona nyang keuh aneuk gurundong. Oh, ijak lé aneuk miet nyoe. Oh, na habéh-habéh kan. Habéh dakwah baru habéh ni. Ijak lé keunoe, ijak lé keudeh. Upai likot pih na ureueng teumeugot. Ureueng teumeugot, ha, na lheueh podium lom. Takot cit deungon ikoh tameh podium. Ka, aci deungoe lom. Allah geupeugah gajah, geupeugah nyang paleng ubeuet bèk tapeugah virus. Nah, nyang paleng ubeuet nyang tateupeue nyoe inoe. Leubeng. Leubeng, eh? Leubeng ka halôh that. Ci neukalon Allah geupeugah gajah, geupeugah leubeng. Nyan dua droe, dua boh golongan ureueng kalon. Nyang peurtama kalon lé kafé, nyang keudua kalon lé ureueng meuiman. Watèe ikalon lé kafé, meunoe cara ikalon. Tuhan geupeugöt gajah, nyang kheun kafé. Gajah nyoe cukup le manfaat. Bak gajah tayue tarek kayèe lam uteuen nyang raya-raya. Rhot moto lam lueng tayue beuet bak gajah, le that manfaat gajah. Tapi Tuhan geupeugöt leubeng keupeue. I leubeng nyan jangankan tayue tarek moto lam lueng, aneuk manok rhot lam lueng han ék beuet. Meunyoe meunan keupeue geupeugöt leubeng Tuhan? Ha, bak nyan keupeue geupeugöt Tuhan? Sang-sang meunoe. Tuhan sang-sang teuh geupeugöt nyan keu mayang-mayang. Padahai bak Tuhan hana istilah mayang-mayang. Itanyoe ureueng meuiman kon meunan takalon. Kiban cara takalon tanyoe ureueng meuiman? Nya, meunoe cara takalon. Allah geupeugöt gajah, hana aneh gajah. Pakon hana aneh? Karena gajah raya, peue nyang na bak gajah raya-raya. Geupeugöt mata gajah lé Tuhan sineuk-neuk ubé teuntèe dua batré. Geupeugöt ulèe gajah ubé tong Indomie. Ôn punyueng gajah ubé tika duek i meulasah. Babah gajah ubé hamak seuet paya. Geupeugöt até gajah ubé yong ma. Geupeugöt lambung gajah ubé dispenser. Geupeugöt gaki gajah ubé camèh meulasah. Geupeugöt kantong peuranakan rahim bak iduek aneuk gajah di dalam pruet nyan ubé kulkas lhèe pintoe. Meunyoe meunan hana susah cara akai, hana susah bak peugöt. Tapi nyang leubeh aneh bak geutanyoe nan teupeue, nya bak ureueng meuiman, leubeh aneh leubeng. Tanyoe na mata, leubeng na mata. Tanyoe na babah, leubeng na babah. Tanyoe na punyueng, leubeng na punyueng. Tanyoe taseumajoh, leubeng seumajoh. Tanyoe na até, leubeng na até. Tanyoe na ginjal, leubeng na ginjal. Tanyoe na lambung, leubeng na lambung. Tanyoe ma aneuk, leubeh le aneuk leubeng aneuk tanyoe. Kadang-kadang cit talo geutanyoe lom, na ureueng di Karieng rumoh ubé raya, lakoe ubé raya, peurumoh ubé raya, aneuk meusaboh dan na ka lheueh leubeng. Untông hana ikheun lé leubeng, pun tatuka peurumoh lé dua. Ya kan? Meunyoe meunan watèe taeu leubeng nyoe, masya Allah, tanyoe meutakalon han deuh, Allah geupeugöt. Meunyoe meunan teubiet surah bak tanyoe, surah Tauhid, "Innallaha ala kulli syai'in qadir." Sesungguhnya Allah di atas tiap sesuatu itu kuasa. Ha, ni. Itu cara laén takalon. Itanyoe takalon ngon kacamata agama, beda ngon kafé. Kafé ikalon ngon mata ulèe. Maka bak tanyoe na kalon ngon mata, geuboh mata dua boh Tuhan, mata ulèe nan na sipeuteuk mata até. Hai. Neukalon binatang na beda ngon tanyoe? Leumo ngon tanyoe na beda? Meunyoe taeu rot organ tuboh saban, tanyoe na ulèe, leumo na ulèe, man beda sagai. Leumo na iku, tanyoe hana iku. Ka, tapi ci neukalon geupeugah lé Allah, leumo teungku watèe beudôh ulèe meunoe, ulèe ngon punggong santeut kan? Santeut ulèe ngon punggong. Meunyoe meunan, keupeue geupeugah santeut lé Allah ulèe ngon punggong? Leumo nyoe hana iseumiké sapeue, iseumiké ngon ulèe keu ipeuteubiet ngon punggong. Artinya seumiké sagai beuna pajoh ngon toh, nyan urusan leumo. Tanyoe geubalek lé Tuhan, geupeumanyang ulèe, geupeumiyueb punggong. Oh, lheueh tapajoh inoe tapiké ngon ulèe. Lheueh tapiké ngon ulèe tapeutreun bak dada, bak dada na até. Oh, lheueh nyan lheueh abéh taseumiké nyang hana paih barô tapeutreun u yup, ipeuteubiet lé punggong. Nyan, nyang keujeuet Allah geupeugah ngon binatang beda, geutanyoe geupeumanyang ulèe, ulèe ngon seumiké. Nyang nan di leumo binatang laén, ulèe ngon punggong santeut, kareuna iseumiké lé ulèe, asai jeuet itoh kabéh urusan. Ka? Ka saboh. Meunyoe meunan tapeuingat ureueng nyang ka meuiman ngon. Ka? Tanda-tanda ureueng meuiman geupeugah lé Nabi. Ureueng meuiman saban lagèe eungkôt tacok lam ie. Tacok eungkôt lam ie tapeuteungoh u darat. Teutrok u darat imeulawan-lawan eungkôt nyan. Watèe lé imeulawan-lawan eungkôt nyan, tacok lom eungkôt nyan, tatiek lom lam ie. Teutrok lam ie susah peue seunang? Ha? Seunang. Pakon seunang? Karena ie nyan teumpat eungkôt. Maka neu tanyoe na teumpat droe maséng-maséng. Di eungkôt teumpat lam ie nyoe. Watèe trok lam ie seunang, sabab nyan teumpat ie. Tacok keubeue saboh dikarieng taba bak binéh kubang. Watèe trok bak binéh kubang, na payah kheun bak keubeue dipersilakan bak keubeue lôb lam kubang? Hana, pakon? Karena kubang nyan cit teumpat keubeue. Lôn tanyong bak droeneuh, bui pat teumpat? Oke. Tentang bui hék bacut. Ka, hormati dah. Bui pat teumpat? Teumpat bui lam uteuen, Teungku. Ya kan? Teumpat bui lam uteuen. Aci tamupakat sigoe dikarieng, lakèe meu'ah Teungku, tamupakat dikarieng, tagunci pintoe pageue mandum. Nyang hana pageue tagunci pintoe rumoh. Tapakat ramé-ramé ureueng karieng talét bui. Tabuka meuseujid. Tapeulét bui, bui lôb lam meuseujid. Ék ilôb? Pakon? Karena meuseujid kon teumpat jih, kon teumpat bui. Bui teumpat droe lam, maka bui teuh talét han ilôb lam meuseujid, teutap mita uteuen. Meunyoe meunan Teungku, ureueng nyang han tem ibadat, hana peue tapeugah meuseujid kon teumpat geuh nyan, lam uteuen meusapat ngon bui. Ya kan? Hana susah. Nyang awak meu'en chip, awak meu'en game lawét nyoe, nyang tahu dah awak nyang meuseujid, Teungku, tacok, taikat jaroe, taikat aki, tatik lam meuseujid, seutrok. Kon teumpat droe jih, bui lam uteuen jih teumpat ngawang peuet boh aki nyan. Meunyoe meunan tanyoe na teumpat droe maséng, tapakat ureueng ibadat bak ibadat, mbeu'oh taék. Buya hai tajak majlis taklim, ada nyang sabru peunoh meuseujid. Buya hai tajak u dayah, nyu keudéh u dayah. Buya hai tajak bak dakwah, cit ka teumpat droe geuh. Hana susah. Nyan, meunyoe meunan itu tanda-tanda ureueng beriman. Ka, meunyoe meunan cerita keu mulod malam nyoe. Ci deungoe peugah keu mulod, peugah beu lom. Nyak meutamah iman, kadang na aneuk miet barô-barô nyang galoi deungoe. Tanyoe ka lheueh tadeungoe, ka keuh taduek that cit. Nyak meupakat ngon awaknyan. Pakon geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi nyoe, kadang ka sering neudeungoe deungon saboh nyan ureueng peugah-peugah kan, tapi lôn peugah ilôn lom. Pakon geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Ci neudeungoe uroe-uroe nyang paleng rayeuk lam donya nyoe, nyang mulia. Uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe nyang peurtama uroe lahé Nabi. Keu soe mulia nyan? Keu geutanyoe umat Nabi. Keu Nabi Muhammad kon nyan uroe nyang paleng mulia. Keu Nabi Muhammad uroe nyang paleng mulia adalah Isra dan Mi'raj. Pakon mulia Isra Mi'raj? Karena Nabi neukalon Allah ngon mata ulèe. Jadi melihat Allah itu nikmat yang luar biasa. Maka nyan khusus keu Nabi uroe nyang paleng gèt Isra Mi'raj. Keu geutanyoe umat Nabi nyang paleng gèt uroe lahé Nabi. Itanyong lé ureueng, ngon Lailatul Qadar soe gèt Teungku? Gèt lahé Nabi. Meunyoe hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Ya, neukalon. Itanyong lé ureueng Lailatul Qadar Teungku, treun malaikat, lahé Nabi, pi soh langèt treun malaikat. Malam lahé Nabi, ci deungoe lôn peugah beu cerita lahé Nabi. Watèe lahé Nabi Teungku, malam lahé Nabi nyan teunang, seungab, seungu, binatang meusaboh hana meusu. Meudédé khueng hana meusu watèe lahé Nabi, teunang that-that. Beda that ngon lahé tanyoe. Watèe lahé tanyoe Teungku asèe nyang paké yub moh. Ibeudôh tatiyueb asèe nyan iplueng keudéh, pakat asèe laén jisah lom keunoe. Watèe lahé Nabi hana su binatang, seungab, teunang, watèe lahé Nabi. Malam nyan angén hana leupie that. Su'um pih hana su'um that lagèe malam nyoe. Teunang lahé Nabi, ubena malaikat, "Tanazzalul malaikatu warruh." Malaikat geutreun mandum, budiadari treun mandum. Watèe lahé Nabi Teungku, iblih-iblih meusaboh hana trok, jin-jin hana trok. Nyang keujeuet watèe lahé ubena Nabi, watèe lahé hana geumoe. Itanyoe mandum watèe lahé tamoe. Pakon tamoe Teungku? Kareuna trok iblih. Watèe trok iblih, ijak iblih iteugon bak pusat, iputa bak pusat. Nyang keujeuet watèe lahé tanyoe meunan lahé jigom laju lé bidan teungku ikoh taloe pusat ilèe. Koh taloe pusat. Taloe pusat jeuet takoh, nyang bèk takoh taloe silaturahmi. Maka tanyoe iputa bak pusat, nyang keujeuet tanyoe mo mandum. Itanyoe watèe lahé kon aneuk ilèe mo, awai ma imo. Di ma pih simalam beungoh, meunyoe hana lahé-lahé, teungku dua malam, dua malam geumo. Aduh, aduh, sakét that. Aduh. Sakét, brat sakét. Sakét that, pakon sakét that. Ha, aci tapeugah studi banding. Itanyoe lahé aneuk miet na nyang 3 kilo, na nyang 4 kilo, na nyang modal sehat 5 kilo. Na mi aneuk miet 5 kilo lahé? Na, 5 kilo lahé. Itanyoe agam, aci tatéh sigoe-goe teungku. Lakèe meu'ah contoh. Nyoe kaca aqua teungku, nyoe na ie-ie dalam. Meusti tatimang nyoe na sikilo binoe? Na? Hana kan? Siteungoh kilo na? Hana, ulôn dua rasa nyoe dak kureueng-kureueng 3 on bacut meunan lah. Ubé noe raya. 3 on ubé noe raya teungku. Ubé noe. Ima geutanyoe, peurumoh geutanyoe, peulahé aneuk tanyoe. Mak geutanyoe geupeulahé tanyoe 5 kilo. Itanyoe agam ci tatoh ék ubé noe raya. Bèk tapeugah 2 kilo, wah ubé noe mantong. Nyoe meunyoe ubé noe teubiet ék, hasé tatoh ikarieng bu. Malaysia bèk hajat. Mi karieng nyoe, lhèe tiga minggu hana teubiet. Na peue tatan ubat jeungla payah tameugantung. Ék kalau teubiet, i mata ka abéh. Nyoe meunyoe ubé noe teubiet ék, teungku, nyoe ubé noe teubiet ék. Meunyoe tatoh bak lueng bak irigasi, terot ie, terot ék lam ie, blum, jibeudôh ie, teungku, jeuet arah muka nyan. Nyang habéh sakét, nyang habéh sakét lom teungku, lheueh tatoh iteubiet nyang meusikhan. Alèh nyan iteubiet halé, tamong halé, nyan kok sakét teungku. Nyang meunyoe jeuet ta-eu miyueb roh tanyong, nyang jeulaih ho keuneuk jak. Ya kan? Ya, cit deungoe lôn peugah nyoe studi banding, bèk enteuk na bahasa meunoe, meunoe peugah bahasa, Teungku Wahid dôh peugah lucu. Kon peugah nyang nyoe-nyoe mantong. Tapi peugah bak jih pitan jih. Ipeugah na nyang lôn kalon bak dakwah lôn, ikomen meunoe, "Teungku gadoh peugah-peugah lawak hana manfaat. Peugah lawak bak dakwah hana manfaat. Nyang inonton dakwah jih na manfaat ma keuh." Troh bangai awak deungoe. Ci deungoe lé. Tanyoe neukalon. Aneuk geutanyoe, ku tanyoe geupeulahé lé ma tanyoe 5 kilo. Ci neubayang teuk 5 kilo ku. Masya Allah. Tanyoe meunyoe teubiet ék binoe teungku payah jak Malaysia. Trok Malaysia itimbak ngon laser, ipeuancô teungku, ban brup iteubiet ék nyan baru tagusok pruet. Katanyong bak dokto Malaysia, padum bak nyoe, misalnya berapa dokto? Ijaweueb dokto 15 juta, 15 juta ipeugah. Roh taseuôt la ilaha illallah. Kupajoh boh, kupajoh bu ikaring 15 ribèe, pajoh ék 15 juta. Maha yum ék ngon yum bu gob. Soi dokto Belanda kali ukeue woe keunoe pajoh ék mantong ngat murah, ngat meuhai, teubiet ngat murah. Nyan kan, ureueng inong geumeulahirkan sakét that, sakét that. Maka lôn trok bak keunan teuingat lôn, ya Allah, sakét that mak geutanyoe geupeulahé tanyoe. Watèe geupeulahé tanyoe geumoe, aduh, aduh. Iteubiet su geukadang, "Mak oh, mak oh." Nyan sakét that, watèe sakét teuingat keu mak, "Mak oh." Padahai lakoe sampai. Cukai lakoe lôn gahôi. "Alah, aduh. Mak oh." Padahai cit uap lakoe sakét. Cit nyang hana geuh nyang beuna sakét. Pakai Malaysia bak rumoh sakét beusalin dituléh Malaysia, rumah sakit ulah lelaki. Di Malaysia ngô cit nyang awak jak Malaysia nyoe. Ya, na sakét ha. Man meunyoe tanyoe na agama bacut, bak sakét nyan roh takheun, "Allah, Allah." Nyan teungoh sakét nyan meunyoe na ureueng tanyong geujak keudéh teungoh ngoh lom. Puta ka teuôt. Hale, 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 hai kulé sakét that. Nyan teungoh sakét. Hale, watèe lheueh nyan, tanyong lom, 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 lom. Nang geuteu'oh lé ureueng, na ureueng lom-lom, pakon tan, ikarieng na. Kadang padum boh aneuk miet, peuet teungku. Agam ban peuet teungku, hawa kuinong saboh teuk, ka hawa lom. Padum boh neumie ka limong Teungku, limong awaknyan Teungku, inong bak limong. Hawa ku agam tu waktu ika hawa lom Teungku, padahai sakét that. Nyang limong nyang ka lahé nyan Teungku, hana teubiet rot pintoe mandum, na nyang grob rot jeundela dua droe. Hai operasi keu rot jeundela teubiet. Tapi roh takheun lom, lom. Ha, neukalon. Meunyoe meunan cit meunan geupeugah Tuhan ku, teungoh sakét nyan sagai teuingat teuh. Nyang pada kheun Allah, Allah. Nyang ka teuingat keu Allah, ma, oh, teuingat keu ma. Nyang keujeuet lé geupeugah sakét di Tuhan. Fir'aun, Fir'aun seumu jeuet hana sakét. Nyang Fir'aun nyan hantom sakét, jangankan sakét ulée, beureusen hantom. Hantom beureusen Fir'aun meusigoe, hantom prih, hantom beureusen. Maka Fir'aun mengaku diri sebagai Tuhan karena hantom sakét. Nyang keujeuet bak geutanyoe, pakon Tuhan hana geuboh sakét-sakét bak tanyoe. Meunyoe hana geuboh sakét Tuhan, tuwoe keu Tuhan. Sebab gara-gara sakét ingat keu tu, pakon hana geupeugah ureuëng di Karing nyoe seunang mandum. Teungoh-teungoh kaya, ka itreun lé susah, teungoh-teungoh susah, iék lé seunang. Nyak teuingat keu Tuhan. Nyan, nyoe kode. Hai. Aci neubeudôh neubloe moto Pajero Sport saboh. Nyang model baru lewat nyoe moto Pajero wen. Ka na droeneuh mi? Hana, neupeubloe tanoh-tanoh blang neubloe. Peubloe rumoh-rumoh udeb bloe. Ban tabloe moto saboh boh Pajero, boh Alphard, moto mewah nyan. Ban taék u dalam sab tabuka pintoe, ipeudeb AC leupie meusab-sab. Alèh nyan lam moto bèe wangi taék peunoh moto beudôh beurangkat jak u Banda Aceh ku. Ban tateubiet sab iba lé supir, ban meuteumeung jalan itam hi jigah supir. Cu cakat 130 iplueng moto ku. Ipeudeb musik di dalam. Deng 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 deng. Nyan na ureueng meuratéb di dalam. Pat takue. Bom tabah meulahai bak kaca pion, ijak u supir, itulak keudeh supir. Ho, bèk keunoe iba. Ya kan? Teungoh su musik, moto mangat that, hana ureueng meuratéb. Pajan ureueng meuratéb, teuret moto lam lhok. Geureuboh meusintop ban sabah moto, "La ilaha illallah." Musoh Abu Syik likot, bèk tajam that kaba. Nah, baru bèk tajam, bunoe 130 na peugah teupeu. Rupanya donya meunan geupeugah Tuhan, maka geupeugah teunang-teunang Tuhan. Neu-eu geu Malaysia Teungku. Ubena ureueng Aceh lingkeue laôt Malaysia tajak tamita péng. Baroesa geupeugah lé Allah banjir. Geupeugah banjir, ie paih. Leungop rumoh-rumoh tu. Nyan baru teuingat keu Allah, baru meuratéb la ilaha illallah, kita tidak pandai bersyukur ini itu. Hanyot moto lagèe hanyot broh bak geutanyoe Teungku. Nyan ideh jai that-that moto, tapi meunan geupeugah Tuhan. Nyan kan. Bak tanyoe pih lagèe nyan, watèe ka treb-treb geupeugah gempa teuga Tuhan. Hi gempa, watèe meugok-gok, "Hai, puta lé, gempa. La ilaha illallah, la ilaha illallah." Nyan cok ju HP tuléh gempa. Tanyoe lé ureueng pat nyan, i karieng, karieng ta, jrat manyang, jrat manyang ta, pokok jih jrat ateueh glé. Meunyoe ka gempa mandum meuratéb. Peugah tsunami Tuhan Banda Aceh watèe geugok-gok padum watèe 8,7. Iyo bam, ureueng bak jalan rubah Teungku. Nyan mandum meuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Nyan kon ureueng Islam meuratéb, Cina peunayong sirai plueng meuratéb, "Lai, lai, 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 lai." Walai ma pula. Nyan kan. Rupanya meunan geupeugah Tuhan watèe ka sakét, ka teuingat keu Tuhan. Maka ureueng inong nyan geupeugah Tuhan. Allah, aduh, aduh mak, oh. Ka teuingat keu mak lom. Untông hana geukheun lé mak keu nyan, watèe nyoe teuingat keu geukèe. Teuingat péng ureueng na teuingat keu keulong. Lakèe mutang han kabi. Aduh mak, oh. Neupeumaaf ku mak, oh. Aduh. Ya, sakét that ku. Ya, itanyoe mo. Oh, teukeudi na mak tuan di sampéng, salah-salah mak tuan ku mo. I mak tuan, aneuk dua bèk kamoe lé, aneuk, ka meuratéb, aneuk, ka kheun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, gimana peugah malako ki lansa, pa aneuk iwoe lo ka lôn telepon. Ka geumo mak tuan. Na mak bidan di sampéng. I mak bidan pih ka geumo jih. Bèk mo mandum nyoe, lagèe, lagèe. Ini apa ka geumo? Nyang habéh gura nyoe mandum mo Teungku. Ijak burông Malaya, burông-burông imo. I burông lheueh mugreb iseutèl ju ut ut kapoh lhèe malam hana ipiôh i burông nyan. Itanyong lé burông laén, "Keupeue kamoe?" Iteu'oh lé burông nyan, "Kiban tamu, agen chip ka lahé lom." Tapi watèe lahé Nabi hana mo Teungku. Nabi hana geumo watèe lahé Nabi, watèe lahé Nabi teunang seungab lahé Nabi Teungku. Meunan lahé trok dua droe ureueng inong malam nyan. Soe trok? حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم. Soe trok? Asiah dan Maryam. Soe Asiah? Asiah nyan soe? Oh, buet peurumoh Imam Syafi'i tu. Hei, Asiah peurumoh Fir'aun, Maryam mak Nabi Isa. Man peurumoh Fir'aun peubuet keunan Teungku. Ah, ci neudeungoe lôn peugah nyoe. Asiah ngon Maryam nyoe dua droe ureueng inong nyang cukup kong iman. Siti Maryam Teungku geupeulahé aneuk, hana lakoe, diejek lé ureueng ban saboh nanggroe. Asai meurumpok ureueng iejek mandum, "Ha, Maryam, ha? Ya, saleh, ha, saleh, saleh, tutôp, tutôp, jilbab, jilbab, saho hana teubiet, pian miet na aju." Lakoe keutan, nyan pat ka konek, eh. Ha, peue konek bak wifi gob? Atau bak hotspot gob? Hana aneuk miet lakoe. Siti Maryam geusaba, geukheun laju-laju lé gob. Ha, watèe ka teungoh ikheun-kheun lé gob, ka brat ikheun-kheun, karab han ék geusaba lé meunyoe basa geutanyoe. Sehingga geuisyarah lé malaikat. Watèe tanyong-tanyong lom, geuyue tunyok bak Nabi Isa, Nabi Isa ban lahé ubeuet. Itanyong Isa, itanyong lom Maryam, "Lakoe keuh ho? Pane lakoe kah peujeuet lahé aneuk miet?" Siti Maryam babah geutôb geutunyok layon. Keudeh geutunyok, keudeh geutunyok. Itanyong lé gob laén puta lé tunyok sabé keudeh. Soe sidroe teuk kadang yue tanyong bak aneuk miet nyan. Soe ureueng laén peue tanyong bak aneuk miet layon dang jih peugah haba hom ka trép tanyong ju keudeh sigoe. Kai tanyong teuk, "Ai, kah teuhiah?" Seuôt Nabi Isa layon, "Lôn adalah amanah Allah pulan, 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 pulan." Geupeugah haba Nabi Isa layon, barô teuhah haba gob, oh, gawat gob. Nyan neukalon Siti Maryam. Maka Siti Maryam na aneuk hana lakoe, na aneh. Hai na aneh, na aneuk hana lakoe. Pane aneh lam gampông nyoe na keujadian. Nyoe kana cit nyang na aneuk hana lakoe. Mai teuh lakoe konek bak gob sigoe. Ya kan? Hana aneh. Hai, Nabi Muhammad na mak na ayah. Lahé na Siti Maryam, Nabi Isa, na mak hana ayah. Na manusia nyang paleng aneh geupeugah Tuhan. Soe? Nabi Adam. Nabi Adam hana mak, hana ayah ngon lahé, ya ni. Maka peue peugah meunan Tuhan, geuneuk peuleumah lé Allah bak geutanyoe bahwa Allah mampu dalam segala cara, cara bak geupeugét manusia. Dak meudeh tanyoe ka jeuet cit peugah keu Nabi Adam Tuhan, hana payah mak, hana payah ayah. Macam tadi-tadi bak pageue prak lahé nami, oh ka lahé lom, ah. Ka, nyang keudua, soe trok Asiah. Asiah nyan peurumoh Fir'aun. Hai, na lôn peugah ka ceurita Fir'aun bak droen. Hana ci deungoe ceurita Fir'aun, biôh dan peugah ka ceurita lahé Nabi Muhammad. Nyan Fir'aun teungku kon nan asli nyan. Nan Fir'aun teungku ayah jih, ayah beunama Mus'ab. Bahasa geutanyoe di Pidie, Du na. Du Fir'aun, Mus'ab na. Mus'ab. Jadi Mus'ab nyoe meukawen ngon sidroe ureueng inong. Watèe meukawen, meuploh thon ka meukawen hana aneuk. Meusaboh dan aneuk. Bak siuroe teungoh iduek-duek Mus'ab ikalon teuk unta saboh, unta keumeuk céh aneuk. Tanyoe peue takheun unta, beutôi lagèe leumo, leumo keuneuk céh aneuk peue takheun. Leumo ulu, unta ulu, nunggu bai kalon unta ulu saboh ka teuéh nan. Rupanya bai eu lé Mus'ab nyoe tinggai jih. Meunyoe basa nyoe lét ku keuh. Jih binatang keuneuk na aneuk. Man peurumoh lôn ka meuploh thon keumeukawen hana geuh aneuk. Palak ibu, itreun u yup, icok kayèe gincu sikrek. Meutôb unta nyan, bluk itôb unta. Watèe itôb unta nyan, rupanya geupeugah lé Allah, unta nyan hana maté. Hana maté lé. Watèe teungoh lheueh jitôb nyan, Unta nyan jeuet ipeugah haba lagée bahasa manusia, lagée bahasa tanyoe. Ikheun lé unta nyan, "Mus'ab," ikheun bak du Fir'aun. "Mus'ab, brok that até kah, deungki that kah, iri that kah, kapreh beuh," bak ikheun kapreh beuh. "Kapreh beuh, Tuhan Allah akan geupeulahé aneuëk keu kah. Aneuëk kah nyan akan jeuet keu kayée krak nuraka nyan." Nan deungoe haba lôn? Maksud lôn meunoe, neudeungoe na, neusimak tanyoe puta lôn peugah. Ikheun lé unta, watée ikheun lé unta, brok that até kah, iri that kah, brok that até, deungki that kah, kapreh. Allah akan geupeulahé keuturonan kah, keuturonan kah jeuet keu kayée krak nura. Nyan, tacok keusimpulan, meunyoe tanyoe brok até teungku, meunyoe tanyoe deungki keu gob, iri keu gob, hamé takalon gob. Nyan, brok até, deungki, iri, Allah akan geupeulahé keuturonan geutanyoe, keuturonan geutanyoe akan jeuet keu kayée krak nuraka. Jadi aneuëk-aneuëk tanyoe jeuet keu kayée krak nuraka. Nyang keujeuet keunan tanyoe uroe nyoe teungku tiep-tiep jok aneuëk bak dayah. Igob 10 thon ijak beuet aneuëk gob, iwoe ka jeuet keu imum i meuseujid. Ijeuet imum taraweh, jeuet ibaca khutubah, seunang até yah imeuninggai teungku ka jeuet idong imum. Aneuëk tanyoe ka 15 thon i dayah, pih taiwoe sapeue hana jeuet, pakon? Ma ngon yah ibrok até. Tajok aneuëk bak dayah keu teungku dayah hamé takalon. Tajok aneuëk bak dayah ban geupeugah geulakée péng bak dayah meu-10 ribée teungku mupék-pék. Tanyong peue péng, iseuôt lé aneuëk miet péng minyeuk ayah. Ma, teungku kah peue ka geujép minyeuk lé nyoe. Hai péng lampu ayah hai 10 ribée geulakée. Hai uroe ka jak beuet peue na peuhu lampu uroe-uroe nyan teuthot lom. Nyan payah tajak tamat bak takue ayah tacekak gaji kée neubayeue. 10 ribée talakée péng lagée tareupah neuk jok bak abah bui bak ayah hai. Tapi meunyoe bak sikula teungku, meu-15 juta nyang kuliah macam dum cok S1, S2 teungku, 100 juta ta-usaha teungku. Tapi meunyoe bak beuet 10 ribée lakée péh teungku-teungku, lakée poh teungku-teungku, nyang keujeuet brok até hai tem malém manok teuh. Sot ureuëng di Karing, hai teungku neupeugah tanyoe meunyoe tanyoe brok até, aneuëk geutanyoe asoe nuraka. Mai lôn hana aneuëk teungku. Meunyoe droeneuh hana aneuëk, ka keu droeneuh lom tho. Upéh nyang lom. Ka, rupanya unta bunoe dudoe lheueh kheun nyan plak maté teungku. Maté unta. Watée maté unta, rupanya dudoe treb bak treb meumumé teuk peurumoh, ya, peurumoh Mus'ab, mak Fir'aun ka mumé. Watée mumé lahé teuk aneuëk saboh, aneuëk agam. Nya, lahé aneuëk, aneuëk agam. Teuh dudoe yah Fir'aun nyoe dui maté teungku. Ha kan? Ha, teuh dudoe maté dui. Jadi iboh teuk nan, soe nan Fir'aun? Walid. Nya, nan Fir'aun Walid. Nyoe pih salah-salah ho. Idéh keunan keu abu-abu dayah takheun Walid. Kajak aju bak Walid. Ipeugah lé ureuëng Fir'aun cit dah. Kon. Iji bahasa Arab biôk sahon ku. Walada, walidun, ha, walid, nyang beda. Meunyoe walid, walid seorang ayah, walidun ayah, walad anak, maulud anak yang dilahirkan. Maulud Nabi, maulud tanyoe kheun bahasa Aceh, maulud artinya anak yang dilahirkan. Meunyoe maulid Nabi, artinya Nabi dilahir, maulud Nabi. Meunyoe walid ayah. Nyoe walid waw, ya, nyoe tulisan Fir'aun. Waw, lam, pakai ya, baru dai. Walid, itu nama Fir. Jadi bahasa Arab lagée takheun meunoe, amin. Amin bahasa Arab na lhée boh bu amin. Na amin. Na saboh teuk amin, amin. Ya, kan? Na makna amin terima olehmu. Na makna amin saboh teuk amanah. Na amin saboh teuk aman. Watée tadong lam seumayang kan watée baca Fatihah meunoe. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kiban taseuôt? Amin. A panyang, min panyang. Nyan peue makna jih? Neutueng ya Allah. Keu meunan kan? Terima olehmu. Teupon namanya. Ayat, hai. Berarti, jak dia. Keudeh lam meuseujid ke? Pakat adik-adik. Pakat adik-adik tamu lam meuseujid. Mak ke ho? Ada yang si mak. Kadang hana lé mak sayang. Ka? Ci neukalon a panyang min panyang nyan terima olehmu. Na amin saboh teuk makna jih kon terima olehmu. Amanah. Nabi Muhammad pernah digelar dengan Al-Amin, artinya orang yang amanah. Na saboh teuk amin, aman. Nabi Ibrahim watée lheueh geupeugah Ka'bah, geudong bak sagoe Ka'bah. Geumeudoa Nabi Ibrahim, meunoe meudoa, "Rabbij'al hadza baladan amina." "Rabbij'al hadza," oh Tuhan, neupeugét baladan, nanggroe nyoe, baladan amina, nanggroe nyang aman. Nyang keujeuet Meukah nyan aman. Geutamah doa BOT Nabi Ibrahim, "Warzuq ahlahu minas samarat." Neubri rezeki, ya Allah, keu ureuëng lam nanggroe nyoe, minas samarat, daripada buah-buahan. Ya, Nabi Ibrahim geulakée neubri rezeki keu ureuëng lam nanggroe Meukah nyoe daripada buah-buah. Nabi Ibrahim carông meudoa keu geulakée boh, hana geulakée bak. Maka di Arab le boh hana bak. Boh pisang di Arab ubé-ubé raya nyang hana bak pisang. Breueh di Arab cukôp panyang-panyang, keu sisi inci breueh di Arab. Beda ngon breueh bak nyoe. Tapi hana padé di Arab, hana bak padé, na breueh hana padé. Boh timon Taiwan di Arab, engku geutat hana dusta lôn peugah bak speaker nyan raya. Nyang hana bak. Boh apel na di Arab, hana bak. Alèh nyan ata taeu boh geulima Arab nyang peutah tanyoe kheun boh geulima bruk. Di Arab cukôp raya-raya boh geulima bruk, hana bak. Jadi boh mandum hana bak. Nabi Ibrahim geulakée boh, hana geulakée bak. Di tanyoe di Aceh lhèe sok balek doa lakée bak, hana lakée boh. Aci na eu tanyoe cukôp le bak hana boh. Bak trieng na boh. Geureundong pageue hana boh. Bak jatoe hana boh. Bak jaloh cit ka geukheun, bak jaloh bak kayèe hana boh di umu masa. Kôb jai hana boh, teungku, nyan meunyoe tajak u Banda Aceh ya, lam Seulawah kon kayèe meudung-meudung kan. Ubé-bé raya bak kayèe hana boh, teungku, payah taba boh droe teuh. Hai maksud lôn boh droe teuh tabloe boh kayèe nyoe taba geudé, hai meunan. Hana, na bak hana. Bèk ho laén ingat nyoe. Nyan Nabi Ibrahim geumeulakée, "Rabbij'al hadza baladan amina." Aman meunyoe meunan. Hadirin yang berbahagia, tapuwoe teuk keu Walid bunoe. Jadi Walid nama, bèk lé nan deungoe dah. Jeuet tibok that lé. Oh, meujak. Empat geudam tamon dan dunia. Ya sampai ada pinah dunia, yang hang kemah. Le jih peugah bang ni, ada debu, debu. Ikan pakai, pakai, ikan pakai, ikan pakai. Ka ék watèe deh, mandum. Watèe, ék watèe, ék watèe. Ha, ék watèe nyang kudu ulang ék ju, bèk treun-treun lé. Seram ya dah ju. Ka, ka lé. Meunyoe meunan Walid itu nama Fir'aun. Ka. Rupanya Fir'aun nyoe teungku meunan rayeuk jih. Hobi Fir'aun nan teupeue? Meujudi ngu. Meujudi. Uroe malam lam judi nan teungeut jaga lam judi. Geubeudôh mai, kareuna yah nyan na lé. Geubeudôh ma teungku meugeujak peugah keu bak jih, "Hai neuk, meunyoe basa nyoe, Walid, bèk kameujudi sabe, hai abéh hareuta ayah keuh." Iseuôt lé si Walid nyan. Bahasa Arab, "Ana unun nafsi." Ana unun nafsi, ana saya, lôn. Un, makna un, lôn jeuet keu atô droe, bahasa Aceh. Saya bisa mengurus diri. Bèk neuatô lé droeneuh, iseuôt mai, lôn jeuet keu atô droe ku. Rupanya talo lam judi, abéh hareuta lam judi, malèe teungku. Watèe malèe, ibeudôh si Walid iplueng. Bahasa Arab, farra, yafirru, fir. Fir artinya lari. Isambong lé ureueng kareuna iplueng, isambong teuk fir. Iseuôt mai un, isambong Fir'aun. Orang yang lari dan bisa mengurus dirinya. Ya, Fir'aun. Meunyoe meunan tacok lom keusimpulan, Fir'aun hobi meujudi, Teungku. Nyang keujeuet, Teungku, neu-eu meunyoe ma ngon yah brok até, talahé aneuk meujudi, Teungku. Judi, Teungku, jameun inoe Karieng na ureuëng meujudi, Teungku. Adak neupeugah bak lôn, hana lôn akui 100% na meujudi jameun ureuëng tuha awai. Tapi hana duek judi lawét nyoe, Teungku. Judi jameun paleng-paleng geumusom-musom, dan geumeujudi geucok péng geuputa kring, pam geutôb, tong sin. Geutong ngon sin teuma. Sin mantong hana sén, hana sad, hana dad, wa salamu cit ka hana. Judi jameun. Lheueh geumeujudi na, habéh péng geujép kupi ka habéh urusan, hana geupuwoe rumoh, nyang rumoh teucah hana geupuwoe péng judi pajoh keudroe. Ya kan? Hana geujok keu aneuk ngon peurumoh nyang ban judi jameun. Uroe nyoe judi, Teungku, meudarah gapah bak aneuk tanyoe. Han gadôh judi sineuk. Fatwa ulama meujudi hareuem. Nyan meu'en-meu'en game uroe nyoe nyang na taroh nyan, bloe-bloe nyan hareuem. Tapi hai patéh, Teungku. Hai patéh. Lam meuseujid iduek-iduek sagoe, tak yakin dah iduek bak sagoe. Meu'en judi uroe. HP bak jaroe ku, daya teukat, syam ipeulon ku, hana tuha teukat nyoe, carang jih ngon nyoe. Ya, ni pakon, karena ka tertanam sifat judi bak jih. Hana tuha peugah keu judi nyan ku. Awai roh jih PUBG, keunan phon iteubiet PUBG nyan, PUBG nyan han gadôh ngon pap ma ku. Tiep malam takheun pap ma keu jih, cerita bak PUBG. Itôb PUBG nyan, iteubiet chip. Nyan chip uroe nyoe ku han gadôh chip nyan, macam tapeugah chip nyan barô gadôh ngon chop. Ngon lumbeng tabui tatôb ngon lét ma nyan barô gadôh chip. Hana tapeugah ku, bahkan hobi judi, itulah Fir'aun modern. Nya Fir'aun modern. Bèk lagèe ipeugah tanyoe, nyoe kasidah-kasidah modern, ya kan? Ipeugah kasidah modern, bai ba kasidah kon modern ku, kasidah até teubiet sigoe ngon ren. Ka jameun that. Hei, seulaweuet Nabi kan? Aneuk Nabi na tujoh droe, ya kan? Ata sigoe ngon ren, kan? Meunyoe meunan Teungku, ya, uroe nyoe nyan keuh. Maka ureuëng-ureuëng nyang meujudi singoh meunyoe teukeudi hana itaubat, teumaté singoh di akhirat Allah Taala geuhôi ureuëng meujudi nyan deungon panggilan Fir'aun. Jadi Fir'aun kon sidroe, Teungku, ramé Fir'aun. Ini buka beungèh. Singoh di akhirat geuhôi Tuhan, Fir'aun, ya Fir'aun asli lé, trok keunan. Nyan dudoe geuhôi lé Tuhan, Fir'aun Karieng. Nyang peureulèe judi jak ju tu. Geuhôi Tuhan, oh Fir'aun Karieng, nyang pat yah keu Fir'aun asli. Geupeuturi Teungku. Ha, meunan. Itu lam donya meunurot buet, lam neuraka meunurot buet lam donya, meunan peuduek lam neuraka Tuhan. Nyang beungèh keu tukang dakwah, Abu Lahab, Abu Jahai jameun, nyang keunan geupeusapat. Oh, peumimpin-peumimpin nyang brok akai zalim, geusapat ngon Fir'aun, geusapat ureuëng kaya nyang sombong-sombong, geusapat ngon Karun. Jadi na teumpat droe na ngon mandum singoh di akhirat. Ya, meunan geupeugah Tuhan. Ka? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, takeumbali keu ceurita lahé Nabi bunoe. Jadi, watèe lahé Nabi nyoe, seungab nyoe keu Asiah nyoe jak. Jadi, Asiah nyoe dudoe Fir'aun ku. Ha, ceurita Fir'aun lé. Dudoe Fir'aun geupeugah kaya Tuhan. Watèe kaya Fir'aun ikalon deuk sidroe ureuëng inong. Kôb tari Teungku, hana ureuëng inong nyang paleng tari lé lam nanggroe nyan watèe nyan, keucuali itulah Siti Asiah, lagak that-that Asiah. Watèe Fir'aun ka jeuet keu raja, ipakat meukawen ngon Asiah. Asiah, ka meukawen ngon lôn Asiah. Meunyoe kah ka meukawen ngon lôn Asiah, badan kah kulabo ngon intan, kulabo ngon méuh, peue nyang hawa kubi. Geuseuôt lé Asiah meunyoe basa Aceh, hana that jan ku. Asiah, meunyoe kah ka meukawen ngon lôn lam istana tinggai, hana that jan ku. Asiah, meunyoe kah ka meukawen ngon lôn peue nyang hawa tinggai peugah, uroe nyoe ka peugah, detik nyoe peugah, detik nyoe kupeutrok, hana that jan ku. Macam ipeugah lé Fir'aun, hana that jan geujaweueb lé Asiah. Nyan, nyoe akai Asiah, keubeda that-that ngon akai nyan. Aneuk dara nyoe Teungku galak ikheun nyan lam istana tinggai moto kubi, hana payah keu nyan ijok pulsa 5.000 Teungku lam leumu ngon aneuk agam igroe. Pulsa galak ijok HP. Meunyoe ijok HP iPhone teuboh Teungku, han teuboh pi. Peue ma iPhone? iPod, nan turi lé iPhone, iPhone nyang na gamba boh apel likot. Mai tanyoe peue meucéh boh apel, boh sutui likot, tajok pi cuba. Asiah macam ipeugah lé Fir'aun, han item. Dudoe palak Fir'aun kiban cara Asiah nyoe beuitem. Ikheun bak Asiah, "Asiah, meunyoe han ka meukawen ngon lôn, nyan ma ngon yah keuh ikeue mata kupluek ulèe-ulèe." Nyan bak tanyoe kusiksa habis-habisan. Kri ya geumoe Asiah. Watée geumoe Asiah, teungku, bak Tuhan geumeungadu, "Ya Allah, Fir'aun nyan raja, ya Allah, lôn rakyat jeulata, jih agam lôn inong, ya Allah. Meunyoe han kupeuturot lagée heuet jih, ya Allah, ma ngon yah lôn isiksa, ya Allah. Lôn han sanggob lôn kalon meunyoe ma ngon yah lôn isiksa. Daripada isiksa ma ngon yah lôn, bah isiksa lôn, ya Allah. Tapi lôn han ék kuteun, ya Allah, meunyoe ureuëng syik kuisiksa, ya Allah. Meunyoe meunan, ya Allah, Teungku, neubi idin keudeh keu lôn, ya Allah, kumeukawen ngon Fir'aun nyan. Tuboh kujok keu jih, ya Allah, nyawöng ngon iman kupulang keu droeneuh, ya Allah." Ya, neueu Asiah. Maka meukawenlah Fir'aun dengan Asiah. Tapi meunoe, Teungku, karena iman kong that-that, karena iman kong, Teungku, Asiah dalam sejarah meusimalam hana jimeu'éh ngon Fir'aun. Ya, geupeugah Tuhan, geupeugah Tuhan. Jadi, watée malam geucok Asiah nyang asli Tuhan geupinah, Teungku. Geupeugah Iblih saboh, hi that-that ngon Asiah, geupeuéh ju sajan Fir'aun. Jadi, di Fir'aun tiep-tiep malam nyan ngon Asiah rakitan éh. Mata rakitan ngon kantong timbak na beureutoh tan. Ata rakitan kon ata asli, ata asli ka geupinah lé Allah. Saboh versi sejarah. Na saboh sejarah teuk kon meunan geupeugah meunoe. Watée malam, Teungku, asai ka seupôt uroe nyang basa tanyoe ka mugreb, nyan Fir'aun imeureumpok ngon Asiah, ipeugah bak Asiah, "Asiah." Beutôi lé Asiah, "Na lôn bangun." Tanyoe malam nyoe beuh. Hana jipeugah jeulaih na aneuk miet. Beutôi lé Asiah, juga. Watée ka malam, Teungku, ibeudôh Fir'aun ijak bak kama Asiah, ibuka pintoe. Ban ibuka pintoe, Teungku, ibeudôh bée wangi tuboh Asiah, wangi that tuboh. Ibeudôh bée wangi, Teungku, Fir'aun hantom icôm bée dubnan. Meusti jak mita bak toko minyeuk wangi, hana wangi dubnan, wangi that-that. Akhé na bak babah pintoe teudong Fir'aun ipeurasa bée, Teungku. Hiep, ipeurasa bée, ék bée lam idong, keunoe lam ulée, Teungku, hiep. Mangat jihirup laju-laju, Teungku, pam, rubak, pansan meugroe-groe, singoh poh 5 seupôt jaga. Mugreb nyoe pansan singoh jaga poh 5 seupôt, ipeugah bak Asiah, "Asiah, beuklam hai, teungoh that malam singoh beuh." Malam singoh lagée nyan lom, asai ka reuncana sabe-sabe pansan, nyan dub bée wangi peurumoh, pansan lakoe geuh di Asiah. Kan? Keunan lagée keujadian nyoe, keunan bu nyang pansan nyoe bée peurumoh tu keunan. Nah, teumé nyoe kon bée wangi, bée cungong. Mak ék nyoe, Teungku, hai meunoe, sifeuet tanyoe ureuëng Aceh nyoe ka buka iya bak keuieng keu ureuëng tuha jameun, buka rahsia tu. Sifeuet tanyoe ureuëng Aceh, ci beudôh uroe nyoe abéh dakwah inoe kan, geusé ureuëng agam mandum yuwoe ureuëng inong lé, tayuwoe aneuk dara lé, nyang dara-dara tayuwoe, woe ju, taseutôt teuk nyang 3 mètè likot tadong, atawa 4 mètè, hiep, tinggai bée likot. Wangi keudeh bée, bée tuboh ngu, iboh MOD, iboh minyeuk wangi, tinggai bée likot. Alèh nyan tayuwoe di nyang tuha-tuha, ci teucak likot nyoe bée balsem. Maka lhèe boh aneuk miet tateucak likot, bée minyeuk kayèe putéh. Bée bungong jumpang, nyoe trok bak triang nyan cit teubayang, taju kon keudeh ukeue teubayang, cit bée lam triang ngu. Na nyang peugah jrat teungku pula na awai na. Nyang keu meuri bée keumeunyan. Ha, ni bée dia. Ha, maka Asiah wangi bée tu. Nyan keu Asiah nyan trok malam lahé Nabi tanyoe, Teungku, teucrup lahé. Ha, peugah lam kitab Majlisus Saniyah. Nyoe peugah nan kitab bak na gurèe pai. Biar teuntang meuhi bangai that gob na. Watèe lahé Nabi teucrup meunan lagèe ureueng seumayang. Peue tanda bahwa Nabi neuba seumbahyang. Alèh nyan pakon lahé Nabi teucrup. Meunyoe lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan, meunyoe deuh keumaluan umat hana iman. Teucrup lahé Nabi jaroe bak tanoh, ulèe meutangah u langèt. Watèe meutangah ulèe u langèt, teuhah babah, teubiet su lam babah, "Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat lôn." Nyan keuh bak lahé Nabi nyan nyan. Watèe keuneuk abéh umu Nabi Teungku, "Ummati" cit. Watèe bangkét Nabi, "Ummati." Di akhirat teungoh, "Ummati." Jadi Nabi sabé-sabé keu geutanyoe teuingat. Jadi ban lahé Nabi hana mo Teungku ka lagèe nyoe, "Uwa, uwa, uwa." Itu nyang mandum lagèe nyan. Ha, nyang abéh gura lôn, hai lôn pike meunoe ureueng Aceh, watèe lahé, "Uwa, uwa," awak Jawa pih meunan. "Uwa," awak Cina pih lagèe, "Uwa," awak Arab pih "Uwa," dak meudeh bahasa laén, teuh damoe ka laén. Di ureueng Aceh, "Uwa, uwa," awak Jawa pih ko, kocong ngono. Teulahé awak Arab, ya ayyuhallazina amanu. Teulahé awak Inggris, I love you. You love me, I love you too. Tapi watèe lahé saban mandum, oh, oh. Nabi teuh watèe lahé na geumoe, ummati, ummat. Beudah Asiah neucok lé Asiah neubeuet. Neubeuet Asiah, watèe neubeuet-beuet Nabi Muhammad ku, han teubeuet. Pakon watèe geubeuet han teubeuet? Seandainya watèe geubeuet teubeuet, nyan deuh keumaluan, cerita saban, artinya umat hana hék geubeuet-beuet han teubeuet. Neukheun lé Aminah, "Asiah, bèk meunan tacok sinyak lôn. Teumpat ija sawak lôn tabalot bacut sinyak lôn." Cok ija sawak balot, lheueh balot ban geubeuet Nabi siap geukalon teumuka ku. Lagèe tuboh budak huma tari that-that bèe wangi luar biasa. Rupanya meusineuk darah tan meulabu. Maka kheun geutanyoe, "Ya wiladah tan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana." Yoh wiladah, yoh lahé hana meulabô ngon darah. Nyan Nabi teuh. Aneuk tanyoe watèe lahé na nyang gadôh lam darah. Teutot-teutot mak bidan, hana meuhôi, lahé ka lahé. Geukheun bak ayah, tapi, iya, aneuk miet ka lahé, tapi hana meuhôi. Peue, iya lé ayah, saboh tima, uma, bèk saboh tima, nyoe beuthat jai ka 5 uôn ija ka darah, nyoe ka teubiet darah batèe, di ateueh darah kayèe lom. Man tanyong lé ayah kiban cara teuma sanio. Siram ngon sanio, meureupah aneuk miet, ubé kaca kuah lé. Ya, teuh lahé aneuk miet ku, siap bak lahé. Nyang seubeuna jih lahé bèk peugah-peugah haba ilèe ku, bèk peugah haba, bèk iteumeung deungoe haba donya ilèe meugeupot. Puta cit apa ya? Puta teumeung peukalimah tauhid ilèe, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tabaca qul huwallahu ahad, tabaca inna anzalnahu fi lailatul qadr, taazan bak punyueng, ya ilèe geuyue. Ilèe ka. Itanyoe cit neueu teuh lahé aneuk miet bak rumoh sakét, icok isampôh laju ngon gleh teungku, icok ibalot ngon ija, peugah haba ju, beudôh cok jak timang ilèe peunteng, ya. Sipat ilèe timang. Keupeue timang? Na rencana ipeubloe meukilo? Lagèe neuk ba bak pajak sie geude. Ka timang 3 kilo setengah. Padahai kon nyan lé, buatan lé. Taazan lé, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hana peuraya that, hana payah pakai mic. Mandum ban lahé aneuk miet, cok mic meulasah, peuduek punyueng, Allah, gadong akbar ka meulanggai. Nyoe jameun na nyang gawat lom, ku ban lahé geumpèt-pèt mak bidan lom, nyan leubeh parah lom, ku rumoh-rumoh Aceh jameun. Rumoh manyang nyan, keunan. Watèe lahé, ban lahé aneuk miet geucok lam bidan. Oh, man, alah hai lé man. Oh, habéh lagèe kah, oh, lé man. Lagèe teufotokopi keu. Talak-talak luwah keudeh lagèe talak keubeue. Nyoe teurayeuk rasi peulara keubeue. Gaki, la ilaha illallah, habéh lagèe gaki yah, lagèe pisang goreng teupèk. Boh idong ya na, boh idong kah bunsu, oh, ka eu boh idong lagèe boh jambèe meulabô. Aneuk miet teungoh imoh, uwa, uwa, ka teungab, teungab, teungab laju, teungab laju, tasôk bajèe jinoe, tajak sôk bajèe barô. Bèk mau lé. Uwa, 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 uwa. Nyang bak buha geucok keu teumanoe nan. Ka teungab-teungab, hipang-hipang. Hipang-hipang. Nah, nyang model teungoh imoh laju di amak bidan awai ku. Nah, nyang model teungoh imoh nyang teungoh geuteumé, bah cidi. Bah cidi. Teungoh geuipang-ipang geucok ie brum lé geuteumanoe ka geuboh sabon. Umak bidan geupot tuha-tuha jameun. Geuteumanoe bak buha tu. Watèe lheueh geuboh sabon bak geuneuk crông ie, lheueh bak jaroe, boh yub ma. Athèe ka ipreh yub ma. Itu gom lé athèe meuiba plueng tu bak tagoe pageue goe keubah. Guden-den mak bidan, "Alah, hôi, lé man, oh, aneuk kah na lé ka icok lé athèe." Beudôh jak lét, jak cok bak tagoe pageue keubah. Athèe nyan pih göt akai, ikab mantong hana ipajoh. Cok aju bagah-bagah bak Polindes suntik rabies anti anjing gila. Azan hana meuteumeung lé, sapu hana meureupok lé, rayeuk hana jok lé bak agama, dayah bak punggong, bak binéh punggong hana jok. Jak jok bak peundidikan donya sagai-sagai. Jeuet keu peumimpin meuhut-hut paléh akai. Kiban han paléh cit teumon asèe kab. Di masyarakat ka teuset leubo-leubo, jih peugah peraturan teuga-ga teupeue keudroe. Peue nyang hawa. Jih mangat seunang geutanyoe, kok jrat, eh? Hai nyan cerita, kon kejadian biet-biet. Lahé Nabi Teungku ban geukalon lé Asiah, masya Allah, lagak that-that. Rupanya bèe wangi luar biasa. Ka keuh malam nyan Teungku, karena troh malaikat bunoe, neucok lé malaikat. Cok Nabi tanyoe lé malaikat, geupangke lé malaikat, geucok, nyoe geupeuék u ateueh Teungku. Ho geupeuék? Lam angén. Maka peue geujak peuék lam angén, geujak peugah bak cicém deungon hipa. Jadi Nabi Muhammad lahé nyoe geupeugah pengumuman lé malaikat. Sebab lam asoe donya nyoe cit ka ipreh-preh lahé Nabi. Jak peugah bak cicém deungon hipa, "Cicém, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé," ubena cicém jikupruk-kupruk sayeuep. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat u laôt geuba. Keupeue geuba u laôt? Jak peugah bak eungkôt, bak binatang lam laôt, "Hai binatang nyang na lam laôt, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé," ubena binatang eungkôt lam laôt jiteumeugok mandum ju laôt Teungku. Nyoe kheueh nyang geujanji Tuhan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lôn kirém gata, hai Muhammad, keucuali untuk menjadi rahmat sekalian, trok bak binatang bu rahmat. Itée lureueng na binatang na rahmat na. Sidom lam tanoh na rahmat wab lahé Nabi na. Agak story bacut na meukering-kering. Nyang dekat, sidom lam tanoh na rahmat. Toh sidom lam tanoh rahmat. Trok bak ayat geupeugah peraturan, hanjeuet toh iék lam ceulah-ceulah bumoe, lam tanoh meusina tanoh beukah geubi toh iék dalam geuh. Nyan keu rahmat, pakon na binatang di dalam. Na sidom, bèk sampai tu ban taeu na sidom, teusilak rok, brrrr, tamu. Ikheun lé sidom bak pasukan, "Yoi, sidom mandum, banjir." Su'oh sidom tu, "Aneh banjir nyoe, cueng that." Ya rahmat. Keuleumo kaméng na rahmat wab lahé Nabi, na awak jahiliyah yue gohlom lahé Nabi kan meusti unta saboh. Bèk kalon unta ubé raya badan tumbon that. Ikheun bak iduek-duek nyoe pasal nyoe iduek bak keudè ikheun hat. Unta jih tapanggang pha nyang mangat. Icok ju parang ijak ju keunan ku itak ju pha. Puam itak pha ju siblah ikoh. Ikoh siblah pha ku ipo ju. Unta tinggai lhèe blah pha nyan. Ai lagèe becak lhèe boh pha nyan, jungké balek nyan bom rubah trok meusigoe minggu maté. Nyan kan. Tapi watèe lahé Nabi hanjeuet lé meunan. Geuyue sie beugöt beubagah maté, maka tanyoe na peuraturan teuka teumeusie geuyue eu sikin nyang tajam, bèk sampai sakét that binatang. Bèk ngon geugajoe sie kaméng. Nyan ngon geugajoe gru, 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 kaméng buet-buet mata balek-balek gu. Ha, ka lhèe jeuem hana maté kaméng. Nyan meuilanya gu hanjeuet, maka sikin beutajam. Trok bak ayat rahmat geutanyoe Teungku, asah parang, asah sikin hanjeuet ikeue leumo gu. Meusti leumo nyan taneuk sie, hanjeuet asah sikin ikeue mata jih. Itanyoe kaméng ka lheueh sab taikat kaméng tapeuduek batèe masah ikeue jih dah creng-creng ikeue lé kaméng. Pajan keujadian ék watèe nyan leubeh teusiksa nyan ngon tasie Teungku. Hana maté. Tanyoe icok ikat jaroe likot Teungku sab icok beudé rok pum itimbak nyan hana sakét Teungku. Plak maté teuh habéh urusan. Tapi nyang habéh sakét Teungku lipeuduek tanyoe nyan icok beudé rok lé ikeue tum lé itèe. Tum prak kruk-kruk lé peutôh. Nyan ngon rok-rok nyan Teungku nyan siteungoh maté teuh. Maka itulah rahmat lahé Nabi Muhammad trok bak keu binatang. Geucok lom Nabi Muhammad lé malaikat lam rimba geupeutamong, lam uteuen rimba. Jak peugah pengumuman, "Wahai lat batat kayèe batèe binatang nyang na lam rimba, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé." Rupanya ubena bak kayèe sujud mandum gu, brum, sujud. Binatang-binatang sujud mandum watèe lahé Nabi. Nyang hana sujud dua boh binatang, bui ngon asèe hana sujud. Nyang laén partai dua boh. Laén sujud mandum. Peue tanda bahwa lahé Nabi nyoe hana mandum ureueng setuju ngon lahé na, keujeuet maka mulod nyoe hana mandum setuju Teungku. Na ureueng nyang hana setuju, meulat ka jangankan aneuk peugah di luwa gampông, nyang lam gampông na nyang lagèe. Lam gampông na nyang ban peugah peue tasie leumo dua boh kali nyoe setuju, setuju. Na meudua droe lam kawan hana setuju, até-até ya partai blah deh. Nyan, itu lahé Nabi. Jadi, uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe adalah uroe lahé Nabi. Ka saboh, ci neukalon. Alèh nyan peue malam nyang paleng mulia? Isra Mi'raj bunoe keu Nabi. Alèh nyan peue lom? Lailatul Qadar. Alèh nyan peue uroe nyang paleng gèt lam donya nyoe? Nisfu Sya'ban. Nah, uroe-uroe nyang paleng gèt, Nisfu Sya'ban. Dalam kitab An-Nawadir, bak saboh malam Nabi Isa geuteubiet lam seupôt buta, seupôt that, seupôt that. Pakon seupôt watèe nyan? Karena jameun nyoe listrik gohlom na, senter gohlom na, ya kan? Hana si jadi malam nyoe, itu maté listrik, guna senter. Jadi jak malam pulang kamoe agam nyan, ban tajak na senter, rata senter, bak kèh na senter. Bak api, bak api na senter. Alèh nyan na senter droe saboh. Hai senter ulèe nyan. Sikah ho laén laju deungon. Hai senter ulèe nyang sikah nyan. Lhèe boh senter. Nabi Isa nyan geujak, geuteubiet teungoh malam lam seupôt buta, seupôt that. Rupanya bak geujak-jak Nabi Isa geukalon ateueh glé nyan. Geukalon ateueh glé na cahaya bulat, cahaya putéh. Geukalon lé Nabi Isa, maken geukalon lagak laju-laju geupandang, lagak laju-laju meubreuet-breuet tari that. Udah Nabi Isa geuék ju keunan ateueh bukét nyan, watèe ka toe geukalon teuk nyang bulat nyan batèe ju. Batèe sineuk, batèe raya. Teungoh neukalon-kalon nyan lé Nabi Isa, Allah neukheun bak Nabi Isa, "Ya Isa, ata'ajjaba?" Isa, na hireuen deuh, na takjub deuh? Geujaweueb lé Nabi Isa, "Hireuen that ya Allah, takjub that ya Allah, hantom lôn kalon batèe dubnoe lagak ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Na peureulèe lôn peuleumah nyang hireuen lom?" "Oh, peureulèe ya Allah." Ci kalon sigoe teuk ateueh batèe nyan. Geukalon lom lé Nabi Isa, watèe neupandang kali keudua, puam beukah batèe nyan, teuplah dua batèe. Watèe teuplah dua batèe lagak nyan, rupanya lam batèe nyan na ureueng bu. Nah, ni na teujalok di lam batèe na ureueng. Nah, keujeuet droeneuh nyang hana buet, teusingoh uroe-uroe neucok parang-parang neuplah batèe-batèe. Rupanya nungku watèe teuplah dua na ureueng, ureueng nyan teudong tungkat bak jaroe uneuen. Na tungkat bak jaroe uneuen, boh anggor bak jaroe wie. Geubi saleuem lé Nabi Isa keu ureueng nyan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geutanyong lé Nabi Isa, "Ma ta'mal huna?" Peue neupeubuet droeneuh inan? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Ta'budullah." Lôn ibadat keupada Allah. Lôn ibadat keupada Allah. Geutanyong lé Nabi Isa, "Ma ta'kul?" Peue neupajoh droeneuh? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Nyoe bak tungkat nyang lôn mat nyoe Allah geupeuteubiet makanan keu lôn. Uroe nyoe boh anggor geupeuteubiet, singoh geupeuteubiet laén lom, lusa geupeuteubiet laén lom, setiap saat meugantoe-gantoe geupeuteubiet lé Allah." "Ma tasyrub?" Geutanyong lé Nabi Isa, "Peue neujieb?" "Nyoe bak tungkat nyoe iteubiet ie, iteubiet susu, peue nyang hawa lôn geupeuteubiet lé Allah." Nyoe keuh nyang janji Tuhan, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia ini kecuali rezekinya telah ditanggung oleh Allah. Rezeki geutanyoe ka geutanggong lé Tuhan nyoe. Ha, rezeki geutanyoe geubri lé Allah ka ngon awak takeureuja nyoe. Man keupeue takeureuja? Takeureuja nyan keu seubab, tapi rezeki kon ngon wab keureuja. Geupeugah lé ureueng kah beu-o that, beu-o that ka keureuja nyan. Pane kaya udeb keuh? Nyang keureuja uroe malam pih hana cit kaya keuh. Di ureueng meukat uroe nyoe kon lé uroe, malam-malam geumeukat cukôp treb kaya. Awak meukat kacang ku ka meuli jameun, meukat kacang sampai nuhai kacang jih. Hana kaya. Malam nyoe neubeudôh neuék moto, neuseutôt lôn tajak u Matang Geulumpang Dua, taeu di Matang Geulumpang Dua nyan imeukat saté uroe malam. Hana tom itôb keudè, meupintoe hana lé awak nyan. Nak meudeh meubloe teuk kapai teubang teupong-teupong. Hana cit. Teuka tanyong ikah peue ka kabloe, hana teupeu. Keupo keudè, keudè, keudè kok. Ni, rupanya mita rezeki nyan, keureuja nyan keu seubab, tapi rezeki geubri lé Allah. Nah, na nyang hana musti ngon seubab. Hana musti ngon nyan, kon ngon awak takeureuja meuthon lôn. Ya kan? Ci neueu meuh. Sidroe ureueng inong na aneuk geuubeuet pat lam linggong. Aneuk miet ubeuet nyan geucok geuba bak gob. Watèe geuba bak syedara, geutrok bak syedara geukeudeh ngon, itanyong lé syedara, "Padum buleuen ka?" Geuseuôt, "Dua buleuen barô." "Masya Allah, peue roh?" "Agam." Watèe aneuk woe teungku geubeudôh geukheun, "Bèk lé, bèk lé, kapreh lé, bèk kapreh lé, diak, diak." Geubeudôh yue inan peurumoh geutamong lam kama, jak pukek dompet teungku, jak seutôt 5 ribèe. Hék geuseutôt hana, rupanya hana péng bicah, alah, geukheun lakoe geuh. Kacok 50 ju keudeh, hana péng bica laén, kacok ju keudeh 50 nah. Kacok 50 syak, geuyue, empat keu pisang geukheun. Geuseuôt lé ma, alah bèk keudeh, engka-engka, mana ajok keudeh latih main, jok ju, jok ju. Nah, geujok 50, rupanya ureueng laén pih na empat bak lôn bèk ôk geujok-jok, patah-patah, padahai ka 150. 150 ribèe, Teungku, siat aneuk nyan trok keunan. Na keureuja aneuk nyan. Hana, na rezeki 150 ribèe. Iyah jih Teungku ka lagèe keue geukeureuja lam blang. Hana péng 150 ribèe tu. Hana. Di ayah ka bungkôk lam blang lam tarek uroe hana gaji 150 ribèe. Aneuk miet nyan 2 jeuem ijak keunan ngon duek ma. Batèe woe ma ka geujak pajoh bakso nyan. Di ma ma geuteumé pajoh bak reukat aneuk lom. Aneuk-aneuk hana keureuja tapi na péng, meunyoe meunan rezeki geutanyoe peugah Tuhan ngon, kon ngon awak meukeureuja. Man keureuja nyan keu seubab sagai. Bèk tapike tanyoe kareuna duek bak kantô seunang kan. Dum ureueng duek bak kantô na nyang hana seunang. Ka leubeh seunang toke-toke bot tu. Nyang na bot langgau, beu-beu raya geupeugah Tuhan. Ladôm na nyang kon nyan, Teungku, meunyoe salah rumoh, Teungku, cit na rumoh hana musti takeureuja bak peumeurintah, ék peugah rumoh raya bloe moto mewah. Itoke sabu-sabu raya rumoh jih lom, hebat moto jih ngon awak peumeurintah. Geuseuôt lé ureueng, oh, nyan ka hareuem, Teungku, mata takeureuja bak peumeurintah, ék teuntèe haleue meudum. Saban jih toke sabu-sabu. Nah, kan bèk ta-eurat na ilèe lôn meupeugah maksud jih. Nah, kon artinya jeuet jak gèt sabu-sabu, bèk salah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, cit neukalon peugah lé Allah. Rupanya geutanyong lom lé Nabi Isa bak ureueng lam aneuk batèe nyan, "Munzu kam ta'budullah fi hadzal hajar?" Pajan ka neuibadat lam aneuk batèe nyan? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Arba'a mi'ati sanah, 400 tahun." 400 thon geuibadat lam aneuk batèe. Ban geudeungoe lé Nabi Isa, kri geumoe Nabi Isa. Hana geutanyong lé bak ureueng nyan, bak Tuhan geutanyong, "Ya Allah, peue Isa, na ureueng laén nyang leubeh hebat daripada ureueng nyoe, ya Allah? 400 thon lam aneuk batèe geuibadat. Ék na ureueng laén leubeh hebat dari nyan, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, na." "Soe, ya Allah?" "Min ummati Muhammadin." Ya, daripada umat Muhammad. Simalam jiibadat malam nisfu Sya'ban kheun Allah, leubeh raya pahala nyang lôn bi keu umat Muhammad daripada ibadat ureueng nyan 400 thon. Simalam tanyoe 400 thon ureueng nyan. Nyan ban hebat ibadat umat Muhammad. Ha, maka malam nyang paleng gèt 'oh lheueh Lailatul Qadar, nisfu Sya'ban. Teuh lom malam nyang paleng gèt lam donya nyoe, Asyura, 10 Muharram. Alheuh nyan teuh malam nyang teurakhir nyang paleng gèt lam donya nyoe. Di antara malam-malam nyan nyang teurakhir nyang paleng gèt adalah malam Jumat. Ha, ni pakon geupeugah gèt malam Jumat? Rupanya geupeugah lam kitab, kiamat donya uroe Jumat. Kiamat uroe Jumat, singoh uroe Rabu, hameh uroe tu. Hana peugah, badak hana dapat vaksin, maté di cit. Kiamat uroe Jumat, itanyong lé ureueng pasti nunggu, pasti. Hai lam kitab apa? Mak, pasti Jumat nyoe nunggu. Nya, hana doa pasti. Keu Jumat hana geupeugah Jumat pajan, hana geupeugah Jumat 2021, hana geupeugah 2022, hana geupeugah 2023. Man pakon hana geupeugah tanggai kiamat? Saban lagèe nyoe jak rumoh gob. Ban taeu bak bintéh meutuléh tanggal lahir 11 Agustus, alheuh nyan buleuen sikian, tanggai 11, buleuen pulen, tanggai 8, alheuh nyan 2000, thon 2000, meutuléh tanggai lahir. Na meutuléh tanggal mati yue? Hana. Pat meutuléh tanggal mati bak jrat. Pakon meutuléh bak jrat? Kareuna ka maté. Pakon bak idéh watèe tanggai lahé hana teutuléh tanggai maté? Hana tatujan maté. Keupeue Tuhan hana geupeugah tanggai maté tanyoe? Pakon hana geupeugah tanggai kiamat? Supaya udép beurhati-hati. Hai, droeneuh teuneuk éh malam na rumoh droeneuh na pakèk pintoe? Na pakèk jeundela? Teuneuk éh malam na neugunci pintoe ngon jeundela? Keupeue? Bèk itamong pancuri. Pancuri na ipeugah tanggai itamong? Kareuna pancuri hana ipeugah tanggai itamong, maka tiep malam payah tagunci. Sangkira ipeugah tanggai Teungku, nyang keu tanggai nyan tanggai takunci. Ipeugah lé pancuri, insya Allah meunyoe na mupayang tanggai 18 teuma rumoh droe. Nyang keu tanggai 18 takunci, 19 tabuka alam. Nyan, maka karena hana ipeugah tanggai, maka tiep malam payah tagunci, berhati-hati. Maka Allah hana geupeugah tanggai kiamat supaya tanyoe, meunyoe kon Jumat nyoe, Jumat ukeue, meunyoe kon Jumat ukeue. Jadi, ngat sabe-sabe tinggai. Maka peraturan nyang na di Kariang jameun, uroe Jumat han jeuet jak u blang. Ya kan? Ureueng agam han jeuet jak u blang, han jeuet jak meu-u uroe Jumat, pakon bèk sampai hék gara-gara meu-u han ék jak u meuseujid. Nah, ni peraturan jameun. Nyang adak jeuet sampai uroe nyoe beutinggai peraturan nyan. Nyang binéh laôt han jeuet jak u laôt malam Jumat, geutakot uroe Jumat mantong i laôt. Pre. Maka malam Jumat geupeugah Yasin di meuseujid, malam Jumat geupeugah Samadiyah, malam Jumat geupeugah majlis taklim, malam Jumat peugah khauri. Pakon? Karena uroe Jumat kiamat. Ya. Maka geupeugah lam kitab, asai uroe Jumat, malam Jumat Teungku, asoe donya nyoe keuot jih. Gunong keuot, laôt keuot, yo Teungku. Nyang hana yo nyang keudroe. Itanyoe pada nyang peue malam, malam nyoe, malam Khamés, malam teungoh Jumat. Yes. Nyang awak keu yes, meunyoe jeuet tabuka ulèe, takalon dalam kon utak, salah-salah dua kolor dalam. Maka itu hari-hari besar Islam. Ka, meunyoe meunan cit takalon. Pakon tapeurayeuk tagisa bak thot uroe lahé Nabi. Nabi Muhammad ka geupeumulia Tuhan. Watèe geupeumulia Nabi, geupeumulia uroe lahé, nan deungoe mantong. Ha. Kulét leumo na mulia. Kulét leumo. Pane mulia kulét leumo, lheueh tacaéng talhat bak pageue, meunyoe ka icok lé asèe pajoh geureungga, kan? Ha. Quran na mulia? Mulia. Sicok kulét leumo rhah beugleh adèe beutôi balot Quran. Meunyoe kulét leumo tabalot Quran Teungku, nyan poh 3 malam ureueng beuet, poh 4 malam, poh 5 malam ibeuet, bak icok Quran, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbal ya karim." Icôm. Ban icôm Quran ka meucôm kulét, ha, ni pakon ngon i Quran. Tapi cicok kulét leumo balot keu tambo, peuduek i meulasah. Nyoe poh 3:30 jihambo lé ureueng. Peue aneuk muda 3:30 Teungku, seudak kayèe hana jimeueng, jimeueng geu peunyampoh, icok meujipoh teuk. Ipèh geureubang-geureubong, geureubang-geureubong, ipèh tambu. Sangkira jih peugah haba kulét leumo, tanyong bak ureueng poh, keupeue neupoh kèe poh 3:30. Tho lé aneuk muda nyan sawo hai bangai hai. Man sawo keupeue neupoh lôn? Ha, ka meungon lom ngon tambu ma, keuci meungon ngon Quran. 3:30 kucôm. Ya, ni. Artinya udép tanyoe juga menurut ngon. Tameungon ngon agen sabu-sabu hana payah piep ari, hana payah peubloe ari, ngon mantong ku. Nyan meunyoe itamong polisi, awak nyoe plueng ngon jih. Plueng, taplueng nyoe jih hidup droe. Itu nyang polisi, mana dia? Itu, Pak. Nyang hana itu nyoe. Nyang hana meurusan tanyoe payah plueng. Pakon meunurot nyan ngon deh. Tapi cit tameungon ngon ureueng saleh-saleh. Ho aneuk muda Karieng, na hawa jaroe bri balek-balek, icôm bri balek-balek gob, hawa. Hana payah beuet deh. Hana payah beuet meungon ngon ureueng nyang icôm jaroe dah. Soe nyang ka meucôm jaroe lé ureueng? Inoe Abu Lam Kawé, meunyoe ideh Abu Kuta Krueng, ngon Abu Kuta Krueng meungon. Teuh jak ngon Abu Kuta Krueng nyang meunoe, jak ngon Abu Kuta, cok jaroe tanyoe ju, culok ju lam geutiek Abu meunoe, mat jaroe Abu nyoe, pura-pura Abu hana ijak. Ha, meunan. Ho nyang geujak Abu, teusitak ju nunggu jaroe nyoe lam geutiek Abu. Ban troh Abu, iteugom jaroe Abu, nunggu icôm jaroe Abu lé ureueng, iteugom Abu, teungoh icôm jaroe Abu, tajok ju jaroe nyoe teuka. Iteumong silap ilmu. Jaroe Abu lhèe goi balek-balek, jaroe tanyoe dua. Teungoh icôm jaroe tanyoe tinggai latèe, cirét keuneuk nyan han. Tapi singoh ban hana lé tameungon ngon abu-abu keudroe geutanyoe keudroe, jangankan icôm jaroe, meusaleuem hana soe beuet lé, ya kan? Ban ka taputôh konek bak tadi, hana lé koneksi keunan ka habéh urusan. Lagèe tanyoe deungon taduek bak wifi, koneksi keunan deungon ban tawoe rumoh, hana lé koneksi, putôh, hana buka sapeue lé. Ya, meunan udép tanyoe lagèe nyan. Nyang keujeuet tanyoe meunurot ngon. Hai. Nan deungoe beu teuk. Ureueng inong ngon ureueng agam geupeugah lé Allah bandua manusia. Meusti tacok bak, tajok bak dokto, tayue plah ureueng agam dari ulèe beutrok u punggong. Tajuplah ureueng inong dari ulèe beutrok punggong, bèk taeu rot luwa, taeu rot dalam. Pat beda deuh, ka hana beda. Utak hana beda. Ureueng agam na utak, ureueng inong na utak. Ureueng agam na até, ureueng inong na até, ureueng agam na ginjal, ureueng inong na ginjal, ureueng agam na lambung, ureueng inong na lambung, ka mandum na kan? Saban kan? Nan teupat saboh hana saban. Ureueng inong na rahim. Ureueng inong na rahim, ureueng agam hana rahman. Tacok ureueng agam nan geuraman, taplah hana rahman di dalam. Tapi ureueng inong mandum-mandum na rahim, buta rahim. Rahim nyan sifeuet Allah, Rahman, Rahim. Meunyoe meunan na teumpat geupeugah lé Allah lam ureueng inong, rahim teumpat nyang meunyoe meunan ureueng inong ka geupeumulia rot nan Tuhan. Supaya ureueng inong nyoe mulia, cok ikat droe ngon ureueng nyang mulia. Ci meungon ngon ureueng mulia, ngat mulia lom. Aci neueu tanyoe ureueng inong meunoe peugah Tuhan. Ci neukalon beuh peue nyang lôn peugah nyoe nyambong mandum, tapi sipeue teuk han nyambong beuh. Ha, sidroe ureueng inong geumeukawen ngon polisi. Berarti nyoe pak polisi, peurumoh gobnyan peue takheun? Ibu polisi, kan? Ha, nyoe ka nyambong, kan? Meunyoe lakoe koramil, berarti ibu koramil. Meunyoe lakoe camat, ibu camat. Lakoe mukim, ibu mukim. Lakoe geuchik, ibu geuchik. Ha, lakoe imum, ibu peurumoh imum, imum kan? Ha, ci neukalon mandum nyambong. Meusti lakoe bos, peurumoh bos. Lakoe toke, peurumoh toke. Meunyoe lakoe pimpinan dayah, peurumoh geuh peue takheun? Ha, nyoe ka hana nyambong. Lakoe pimpinan dayah, tapi umi geuh. Padahai teuta-eu umi nyan umu geuh 30. Atau 25, lakoe 35, peurumoh 25. Dan 25 kan baban tamat kuliah mantong, tapi umi geuh. Umi itu ibu. Nyang habéh kurang geujak beuji umu 70. Teuntèe ban namiet, umi ho ya. Maka ma geuh umi ya. Abu Syik umu 70, di umi jih umu 25, maka ka tuha aneuk ngon ma. Ya kan? Umi jih kheun, ha, umi ka, umi neupeugah bak abi jih, neuyue jak u rumoh teumalam lumpah mugreb. Ya, neukalon umi ka, umi artinya ibu. Ma geuh nyoe aneuk umu 70. Mak 25 umu. Ka hana nyambong kan? Ha, tapi meunan geupeugah Tuhan, rupanya geupeumulia ureueng inong nyan gara-gara mulia lakoe. Meunyoe meunan tanyoe mulia lakoe. Maka ci neupeugah neukalon, Nabi Muhammad nyan geupeumulia Tuhan karena gobnyan Nabi geupeumulia, peue nyang meunyangkot ngon Nabi geupeumulia Tuhan. Ie babah Nabi, ie babah geupeumulia. Karena Nabi mulia, ie babah mulia. Dubna mulia ie babah Nabi, watèe hijrah Nabi kan geuplueng teungoh malam, geuplueng teungoh malam ngon Abu Bakar. Nabi kan geuék lam guha, geutamong lam guha. Guha Sur, geutamong dalam. Rupanya watèe ka teungoh malam, nyoe basa tanyoe ka lheueh geudalam, nyan geukheun bak Abu Bakar teungoh, "Abu Bakar, nyoe pat lôn sang keuneuk teungeut that nyoe, hék that." Neukheun lé Abu Bakar, "Keunoe neuéh bak leumong lôn, ya Rasulullah." Geuéh bak leumong Abu Bakar. Teungoh geuéh lam leumong Abu Bakar, Abu Bakar geupeuteun, hana geugok-gok, teungku bèk jaga Nabi, sayang that keu Nabi. Rupanya iteubiet uleue plak icoh. Watèe icoh meukeumong keu Abu Bakar, ka keumong Abu Bakar ka ijo. Geupeuteun lé Abu Bakar, ie mata ék peuteun, meurô teuh rhot bak muka Nabi. Rhot bak muka Nabi, pruet teukeujot geukalon Abu Bakar ka ijo. Geutanyong pakon Abu Bakar, "Ikab lé uleue, ya Rasulullah." "Man peue jeuet hana teupeugah lom?" "Sayang that lôn kalon droeneuh, ya Rasulullah." Oh, geubeudôh Nabi, puh, geurudah ie babah, geusampôh bak badan Abu Bakar nyang keumong lagèe that, lagèe that kulét. Nyan ie babah Nabi, ureueng keumong geusampôh lagèe that. Ie babah nyoe ureueng lagèe that dan geusampôh keumong. Ka bewok beda. Ha, nyoe bak Nabi ie babah. Peue lom geupeumulia Nabi? Ié ngon ék Nabi geupeumulia Tuhan. Trok bak ié ngon ék peumulia sang hana payah peugah lé. Man ék geupeumulia ié ngon ék. Ha, sabe takheun. Neutoe ié ék beukasantan, meunan taulan tapeucaya. Neutoh ié ngon ék hana beukas. Nyan teukan hana beukas. Karena teuh geutoh ék Nabi nyoe, ié uet lé bumoe, suak ié uet lé bumoe, geutoh ié uap ié uet lé bumoe. Pakon ié uet nyoe, bèk tinggai ék Nabi na. Bèk sampai lheueh geutoh ék Nabi, geubeurangkat Nabi lewat ureueng likot nyang teupo ék, sot ék Nabi. Paleng kureueng meunan dikheun mantong nyoe jeuet keu hina Nabi, tapi meunyoe kheun ék deungon lé gob, hana hina teupo ék, ék Daud, hana teupo. Paléng-paléng keu geutat, ya, dumpo. Ya kan? Ya, tapi ék Nabi lheueh geutoh, plak geutoh, iuet ju i bumoe. Ya, ék Nabi, ék tanyoe Teungku lheueh tatoh, maté naleueng han gadôh ék. Naleueng keulileng tapi maté ék hana gadôh. Paléng-paléng berubah warna sagai dari kekuning-kuningan sampai kehitam-hitaman. Dari warna meuh keu hi pisang talé. Ék tanyoe lheueh tatoh Teungku tapeutaba keu manok, manok hai. Takheun bak manok pajoh, pajoh, pajoh. Ya, cit ulée manok han keumah. Na manok nyang ka teulanjur jipajoh Teungku. Biasa lheueh manok biasa teukuok manok. Rupanya lheueh pajoh ék tanyoe han jikuok lé. Watée nyoe kuok. Tanyong manok laén pakon meunan, oh, han jikuok lé. Meuramah lagée lôn pajoh ék nyan. Asai keuneuk kuok tantang lagée ini, teubiet lam babah kuok, scatter, scatter, scatter. Oh, ék awak meukaji. Taba ka até, até pajoh. Na até saboh kali pajoh lagée abah nyan. Jika mumang tini jak uku likot matrek. Té lah até laén pakon meunan, oh, mungken mumang lôn pajoh ék bang nyan. Teupok ék ampa rumoh tu. Oh, awak piah keja. Ha, ya awak tebu-tebu buat lagée nyan. Ka pajoh mu kah-kah meuramah. Ha. Ka? Hai, watée lôn meucukot keu até-até tanyoe na meuhi beungéh. Tanyoe manusia hai mi meutuwah leubeh paléh tanyoe ngon binatang. Meunan paléh? Paléh tanyoe ngon binatang. Sini kalian tu. Dalam Al-Quran Tuhan geupeugah meunoe tu. "Lahum qulubun la yafqahuna biha." Ureuëng nyang kamoe bi até kheun Tuhan hana seumiké. Geubi mata la yubsiruna biha, han tem kalon. Geubi punyueng la yasma'una biha, han tem deungoe. Ujong ayat nyan teungku, "Ulaika kal an'am." Awaknyan nyan lagée binatang kheun Tuhan. Ini saban ngon binatang, geutamah lom Tuhan. "Bal hum adal." Akan tapi leubeh paléh jih ngon binatang. Rupanya teungku na sigoe-goe manusia nyoe leubeh paléh daripada binatang. Na patéh droeneuh paléh manusia ngon binatang? Paléh manusia ngon binatang. Sini apa? Sidroe ma teungku geucok ilée aneuk geuh, aneuk geuh tamat SMA. Geuseumeurah beungoh bak mon meulasah atau bak mon droe geuh idéh. Teungoh geurah-rah siluweue bak geubalek siluweue geukalon lam gantong nyan puta meubuliet. Geuculok jaroe lam gantong bak geukalon meubulat, meubuliet puta, geubuka, ban geubuka la ilaha illallah. Sira lagak. Pai tujoh boh amplam putéh. Kalon-kalon sang saja saka. Icok geurasa bacut gura that geunyum. Laén geuh tinggai geuh, oh ma ya Allah. Na geuh bak TV sang nyoe sabe nyoe. Nyoe sabu-sabu, Allah ya Rabbi, tigap lôn ka keunong sabu-sabu lagak. Allah, aku ka nyoe buet lawét nyoe patot kusapu han lôn lé, dah peugah, oh Tuhan. Geucok sabu-sabu geupula-pula lé mai bak mon lam bajée kutang geuta. Woe lheueh geurah haja mandum mangan ie mata geuwoe geujak peugah bak ayah, "Eh, ho neuh." Puta. Lé tigam nyoe, kai mulai ya, kai nyoe aneuk lé. Puta ya. Sabu, ya Allah, danku. Patot keu jih ni teungoh sapeue lé, lawét, kai piep sabu. Pucok lé yah, culok laju lam kantong itu. Iwoe aneuk geudong bak babah pintoe, geutumpang keu iang yah. Pane kawoe, Din? Woe bak ngon, Pak. Ngon dah. Ngon. Bak thawa. Bak sidon. Sidon dah. Sidon, sidon Bang Din. Ma aku. Kurang ajar kah? Bu kubi lhok lagèe. Ujok kah bak sikula ngat jeuet keu manusia. Uroe malam ku keureuja nyan ka pajoh lawét nyoe. Udah lé pak, bu utama ku. Ku gudang pada ku maté ku. Aka piep tabé. Alah, lupa anak lupa lain dua kah berapa? Lagèe bui kah. Ha, lu, keu lagèe bui. Nyan meusi likot moh gobnyan na bui, teungku kiban peurasaan bui. Cit gitu. Ya, ya. Meusi jeuet ipeugah haba bui, iseuôt lé bui likot. Oh, bèk teudoh lôn jeuet pajoh teubeuh-teubeuh, oh. Seuôt bui laén, nyang meurukok dan tapi nyang teudoh nyoe ma tu. Ikheun tapi-tapi bui deh, ka bloe pertalit na tato rumoh ma tu. Ka teudoh nyoe piang teubeuh-teubeuh. Ha, ni. Itu lé bui. Aneuk tanyoe main chim ku, ceungok lé ah. Bang geuh tanyoe, kek, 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 teungoh kek. Ma keuh kureueng aja kah ka meu'en chip. Ulama-ulama mandum ka geupeugah hareuem meu'en chip, teungku dakwah tiep malam geupeugah bak khutubah Jumat nyan geupeugah nyan ka meu'en. Kureueng aja lagèe asèe gadoh ka meu'en chip lagèe asèe. Itu lagèe asèe yum. Oh, kamoe hana HP. Tu lagèe asèe, kai mu Facebook kan tau golan. Pajan meu'en chip? Nah, itu leubeh paléh. Paléh manusia ngon bina. Keujeuet nyan awak meu'en chip, awak meu'en tu nyan beungèh, kutrok bak bui ngon asèe beungèh kawan. Sebab teuka salah-salah keudeh ya salah bui. Ibrah lé bui papu kureueng aja meu'en chip paléh keuh. Asai ka salah awak kah cit keu kamoe sabé keu dulu lé ya keuh. Kai deh, ho ka trok cerita. Nabi Muhammad trok bak iék ngon ék geupeumulia, talong geupeumulia Nabi Muhammad, silop, silop, silop geupeumulia. Nyan meunyoe ka mulia ureueng silop mulia. Allah Taala geupeumulia Abu Kuta Krueng, nyan silop-silop mulia. Silop Abu Kuta Krueng mulia. Hai lôn deungoe bak droeneuh, Swallow padum yum inoe? 100 ribèe. Oh, siplôh. Bukon 100, meunyoe 100 engku kali ukeue hana kujak dakwah lé, wak ba silop keunoe. Hai teucok ideh sikureueng 10 ribèe, pulang na 100 man, tambah saboh umpang, kujuta jai péng. Le péng nyang ya dakwah engku. Dakwah hai silop. Ikheun keu lawan tambah silop leupah pih. Ka, ci neukalon, silop Swallow 10 ribèe teungku. Nyan sôk-sôk, meunyoe nyang sôk Abu Kuta Krueng ku, meuhai yum Swallow. Maka jak Abu Kuta Krueng meunyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Tamong siapa? Abu tamong dalam, nyang likot teungku, silop sikana ureueng di. Inoe, gurèe nyoe, teungku Maman. Mak Irmin, nyan, di silop. Silop Abu, silop Abu. Hai, nyang murid kesayangan Abu Kuta Krueng awak. Ya kan? Ha, kan silop-silop tamong dalam, silop Swallow, tapi na soe tijik dalam. Awak rayeuk inoe pih tijik silop Abu. Nyan kalon, pakon soe-soe Abu Kuta Krueng, man soe di nyoe silop Swallow nyan, jak meuseujid payah bai kalkulator kira gadoh. Sia gadoh, tatuléh lom, silop ini pakai CCTV, jangan dicuri, meunyoe takeubah CCTV, di CCTV jok. Hana icue silop, icue leumbôi. Teutasok leumbôi 11, teudawa leumbôi sikureueng. Dua boh icue leumbôi. Ha, ni. Tupi ngu, ya tupi nyoe, ya tupi nyoe, padum nyoe untuk tupi nyoe. Hana leubeh teungku bak 50 ribèe lagèe paléng meuhai. Ladôm cit 30, ilôn nyoe bak meungut tupi-tupi, saya jak na ngon tukang muka tupi, hantom lôn bloe teuga pi. Cok ju teungku dua boh, po ju. Pajan bayeue, hom di akhirat bayeue, bayeue akhirat bayeue. Ka? Ha, nyoe tupi 50 ribèe saboh teungku. Ha, tapi sôk-sôk. Meunyoe nyang sôk nyoe Abu Kuta Krueng, nyang sôk Abu Mudi, nyang sôk inoe Abu Langkawi teungku. Oh ma, wah, nyang sôk tu sôk, nyang meuhai yum teungku. Nyang teungoh seumeubeuet Abu Langkawi, syah geusôk tupi peuduek ikeue, neujeuet lingkeue ateueh tupi Abu meunan. Bah tanyoe teungku kan 3 meter lam tawét na, begitu. Ya kan? Kan keu tupi ya teuka Abu. Bloe tupi nyan sôk di nyoe duek teuk bak wifi nonton bola poh 3 malam. Macam mangan meusigoe ngon ulèe khôk. Wah, icok tupi-tupi luwa. Teuka. Meunyoe payah, meunyoe ka geupeumulia ureueng lé Tuhan, geupeumulia julek laén, geupeumulia laén. Peue-peue nyang na bak nyan peumulia. Nabi Muhammad karena gobnyan mulia, ôk Nabi mulia, dumpeue trok bak silop Nabi geupeumulia. Lôn peugah ceurita keu silop nyoe. Nabi Musa teungku bak saboh uroe geujak bak Masjid Baitul Maqdis di Palestina, Masjidil Aqsa. Nabi Musa nyoe kan jeuet peugah haba langsong ngon Allah. Watèe tabeuet, "Wa kallamallahu Musa takli-," dalil kalam, ya. Nah, dalil kalam, "Wa kallamallahu Musa taklima," Allah geupeugah haba, geumeututoe ngon Nabi Musa. Udah Nabi Musa geuneuk tamong lam Masjid Baitul Maqdis, geubôh ju aki ngon, ban geubôh aki neuk tamong lam masjid, silop bak aki. Neukheun lé Allah Taala, "Musa, ho, sut silop. Bèk peutamong silop lam masjid, leubeh mulia masjid ngon silop gata, sut." Meubruh sut silop Nabi Musa. Itu Nabi Musa. Nabi Muhammad watèe Isra dan Mi'raj neuék u laôt droeneuh. Iji meunyoe hanjeuet neuseuôt, neupreh gob tu. Lé peue lé ka bunoe ka. Isra Mi'raj geuék u laôt tu. Nabi Muhammad Isra Mi'raj neuék u langèt. Soe mulia langèt ngon bumoe? Leubeh mulia langét. Pakon mulia langét? Ubena maksiet na i bumoe hana i langét. Ubena najih na i bumoe hana i langét. Ubena dosa-dosa rayeuk, ubena i bumoe. I kariang nyoe dosa rayeuk, peue ta nyang hana? Ci neupeugah nyang hana, nyang na cit hana. Peue ta dosa rayeuk, Teungku? Dosa nyang paleng rayeuk lam donya selain daripada syirik kepada Allah. Nyang pertama syirik kepada Allah. Di miyueb nyan dosa nyang paleng rayeuk tinggai seumayang. I kariang na ureueng tinggai seumayang, peue ta? Peue, mapa na? Dum. Nyang mana dosa rayeuk na i kariang? Tinggai puasa, dosa rayeuk. Hana boh jakeuet, dosa rayeuk. Buka aurat, dosa rayeuk. Hana jak haji, dosa rayeuk. Mampu ka mampu, rumoh ubé raya, meutingkat lom, u Tanoh Suci hana jak. Rumoh tameh peugöt reli bloe. Alèh nyan moto ék bloe. Lôn tanyong bak droeneuh, bloe moto wajéb peue sunat? Sunat. Wah, iya kuah aku bloe wan. Soe peurunoe sunat bloe moto? Sipeugah tu. Teungku Muhammad peurunoe. Nyang peugah sunat bloe moto, payah beuet keulai. Moto ék tabloe. Honda i rumoh, Nmax na, PCX na, lhèe-lhèe ploh juta. Tapi jak u Tanoh Suci hana sanggob. Alasan tadi nyang peujah nan jak u Tanoh Suci, dalam panggilan Allah ku. Kiban panggilan Allah beujak malém u rumoh neuh. Peue sikula aneuk miet sampai tamat kuliah jak cok S1 sanggob, jak u Tanoh Suci hana sanggob. Tanoh blang inoe sikrek, tanoh blang inoe di Kariang inoe Teungku. Tajak haji meudua droe teuh lam gampông, tapi han tajak peubloe. Keu Allah teuma. Itu nyang meunyoe ka meunyangkot keu Allah, cit ka krieng. Cit na meukrieng ngon Allah. HP Teungku nyan 5-5 juta, yum HP 17 ék bloe. HP rumoh trok peuet boh HP, trok bak aneuk miet balahe ngon HP ureueng. Nonton YouTube ureueng aneuk miet. Han teungeut malam aneuk miet, ka jok HP sapo-sapo. Watèe tapeuriksa HP na yum HP, watèe tapeuriksa mandum nyan, na meulhèe ploh juta keu HP Teungku. Nyang han ék, nyang tabloe, nyang keu Quran Teungku. Cit tapeuriksa ateueh ureueng Kariang na Quran 10 boh sapo i rumoh. Nyan na peugah saboh 10, na. Padahai yum Quran nyoe takheun 50 ribèe, 10 boh baru 500 sagai. Meunyoe 100 ribèe yum Quran, 10 boh 1 juta sagai. 1 juta manfaat Teungku, tapi HP 3 juta, reuloh ureueng ngon HP. Meucre ngon wab HP, seulingkuh ngon wab HP, dumpeue na bak HP nyan. Göt na hinan, brok pih le bak HP nyan. Tapi nyan ék tabloe. Nyan sifeuet. Nyoe ambal ku, ambal i rumoh nyan, peuduek-peuduek nyan, tamong bak tamong jamé, yum ambal 3 juta, ék bloe, nyang han ék tabloe, nyang keu tika seumayang ku. Teuta tika seumayang rumoh, dalam peunuwoe jameun, gamba meuseujid, pucak singét nyan. Hana hi droe. Teuta gosok-gosok, han teupat lé ku. Boh musabah ku, boh anggor 70 ribèe sikilo, ék bloe, nyang han ék tabloe, boh musabah. Teuta jak u rumoh, lheueh seumayang, "Assalamualaikum, assalamualaikum," saya na boh musabah kan. Ku preh lé kan. Guplueng bak mon, jak cok taloe tima, geucok-cok jok dia. Nyan keuh akai nyoe. Helm, yum helm, 300 ribèe. Nyan mandum ék bloe helm, karena Honda barô, sôk helm barô, bèk i drop lé polisi. 300 ribèe, 200 ribèe, ék bloe helm, nyang ék bloe tupi jak seumayang. Nah, tupi nyoe ék bloe 50 ribèe, sabab peureulèe keu Tuhan, jak seumayang. Maka na nyang teuh jak seumayang, sôk tupi pèt, puta u likot, nyang paih takue-takue keu puta u likot. Aneuk asam sangkot ngon Tuhan, cit ka kriet. Aneuk akai nyan, bajèe ureueng inong nyan, oh, ma, that yum bajèe ureueng inong ku, nyang model meusucen panyang, nyang trok meusijuta teungoh beli. Ongkoh rebonding ôk, peutupat ôk nyang trok 200 ribèe, 300 ribèe, nyan mandum ék nyan. Nyang han ék, nyang keu Telekom, han ék lom. Teuta Telekom, ék lalat inoe na deuh droe lé. Nyan asai meunyangkot ngon Tuhan cit ka kriet. Jak haji nyang sanggob. Laén mandum sanggob. Nyan rumoh ubé raya peugöt. Teuta nyang bak ureueng na hawa jak Tanoh Suci, hawa, Teungku meuheuta, Teungku tena péng tamah depu. Tena péng bloe taloe Teungku. Nyan meunyoe lagèe nyan, niet neuh lagèe nyan, Teungku jangankan u Tanoh Suci, u Tanoh Mirah han trok jak. Beuneka jih sigoe, nyan cinta geutanyoe kepada Nabi. Geupeugah lé Nabi, "Man zarani ba'da mauti faka'annama zarani fi hayati." Soe nyang jak saweue lôn tai lheueh maté lôn, tai lheueh wafeuet lôn kheun Nabi, "Faka'annama zarani fi hayati." Saban lagèe saweue yoh udép lôn. "Wa man zarani ba'da mauti faqad lahu wajabat syafaati." Meunyoe jih ka jisaweue lôn yoh udeb lôn, nyan wajéb ateueh lôn, lôn bi syafaat keu jih, peurtolongan di uroe akhé. Ya, walaupun Nabi ka wafeuet, jak ju jak saweue Nabi, saban lagée tasaweue yoh udeb lôn. Beuneukat ju. Ci neukalon watée jak haji Teungku, uroe nyoe ureuëng Aceh cukôp kaya-kaya Teungku, walaupun na ipeureumah bak Facebook, saboh-saboh rumoh ipeureumah, nyoe rumoh karab reubah, Aceh hana adil, tapi Aceh kaya Teungku, rot teuh segi kaya Aceh. Ya, ci neu, walaupun na gasien. Di Jawa Teungku, hai di Jawa, na lôn jak-jak u Jawa Teungku. Jakarta keuneuk lôn dakwah-dakwah keudeh na ureuëng tanyoe dui deh kan? Ya kan? Di Jawa Teungku meuseujid tajép keulatindeng saboh. Siap tajép keulatindeng. Idong aneuk miet, idong ureuëng ipreh Teungku bak binéh. Ipreh, ilôn na nyang lôn peutaba, mau? Enggak, Pak, jangan, Pak, ipeugah. Peue ipreh? Rupanya ipreh tabloe, taboh pluek nyan. Nyan teng na. Phom tatiek phom itu kau. Kaca aqua nyan Teungku meusaboh han tinggai Jawa, icok ipeusapat Jawa nyan, nyan dup ya. Nyan broh Teungku ipeusapat jeuet keu péng Jawa. Broh jeuet keu péng. Di Aceh, péng jeuet keu broh. Kon. Kon péng jeuet keu broh. Teubiet keunoe u Blang Malu, keunoe tajak bak galon nyang keunoe tajak uci bak jalan. Malam lumo that jai bak jalan. Lumo padum saboh yum, trok 15 juta Teungku, tapi jeuet keu broh nyan. Taék u Geumpang, keubeue ubé-bé raya keubeue Teungku. Inan bak jalan keudroe, beugeupeurumeun dah. Padahai yum keubeue 30, 40 juta saboh Teungku. Inan yum, jeuet keu péng, jeuet keu broh yum péng. Kaméng, kaméng dah jai Pidie Teungku luar biasa. Kota Sigli keu cukôp lagak Teungku, tapi malam lumo hai keunan. Kaméng na kupok-kupok ilong teugö ngon moto. Hai ka lôn ba supir. Ikoh kaméng cu, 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 moto ku teugai plu lewat mai, tayo aneuk, tuam, puai keudeh. Pai ku pike mai lôn. Nyoe baru peugah, mangob nyoe peugah, nyoe sampai hayu. Kaméng pih hana dusoe teungoh malam, pat deumeue man. Meunyoe reuloh moto, ka payah tabayeue jih lom. Ka payah bayeue moto lom. Nyan hana meusapeue. Igrong-grong, igrong-grong. Teungoh tapajoh sie kaméng, Teungku, teungoh taduek lam keudè, itu memang kaméng udeb lom. Ikheun ngon keu tapajoh. Ilôn putôh, Pak, ci jak ilôn putôh nyoe, tai lôn peugah suboh, ku kan dapat hai pagi, ya kan? Tak jai ureueng ku. Leumo, ikheun kan dua polsek jak meulapor. Di pura meulapor, peue lapor, kan? Inan leumo, ya, kan? Meulang kawan ureueng na meusapat-sapat ureueng pih na barô-barô. Yeh, lé beulanja cit beungoh sang leumo. Lé Allah ureueng pun. Han, nyang ban ureueng Aceh, péng jeuet keu broh, i Jawa broh jeuet keu péng. Tapi nyang jak u Tanoh Suci leubeh le Jawa ngon ureueng Aceh. I Tanoh Suci Teungku nyang supir moto, supir moto jak tungtong awak Indonesia, tengok Teungku, awak Jawa meununggu, awak Jawa meununggu. Nyang tukang ato-ato tanyoe icok HP, telepon keunoe, radio, sapo-sapo awaknyan teugadôh awak tanyoe, tanyoe na bak gleueng jak seutôt ju. Awaknyan seutôt tanyoe deungoe. Nyang magun-magun di Arab nyan, di Arab nyan, di Tanoh Suci nyan, cit nyang bak Teungku Haji mandum nyoe dalam beurah. Awak Jawa magun Teungku. Nyang keujeuet gulai plik hana deh, sebab awak Jawa magun mending gulai plik. Lôn na lôn kalon Teungku tukang gulong-gulong tika lam Masjid Madinah, lam Masjid Nabawi, Masjid Nabi tukang gulong tika, gulong-gulong. Awak Jawa, lôn tanyong dari mana? Indonesia. Indonesia apa? Masya Allah, lôn cok seudeukah lôn jok. Awak Jawa. Awak Jawa cit neueu teuh musim haji peuleumah Teungku. Tukang ojek naik haji. Tukang ojek, awak dari RBT. Tukang bakso ayam naik haji. Security naik haji. Kan ya kan? Sampai nyang viral saboh tukang bubur naik haji. Ya kan? Na filem kan? Tukang bubur naik haji. Tukang meukat bubur, haji. Ika kulak ai meukat ék waji, ika rieng Teungku toke sawét hana ék waji, hoi jak lé mai. Toke pabrik padé hana jak waji. Dumpeue na, nyang na kafela Honda hana jak waji. Alasan hana wajéb lom. Peue hana wajéb, ma hana wajéb. Meunyoe hana wajéb, neuwoe bak ma, yue tagun wajéb, yue peugah wajéb, pajoh wajéb, wajéb. Honda lhèe boh rumoh, moto na rumoh, beu raya pageue Stanley padum yum. Dah peugah, pakon jak u Tanoh Suci nyang teutem jak. Nyan alasan tak nyang keujeuet keunoe kriet ngon Allah. Bukai lé, sineuk beuh. Nabi Muhammad, bunoe langèt cerita bunoe. Maka lôn peugah bunoe, ikarien nyoe leungkap maksiat nyoe. Tinggai seumayang dosa rayeuk, tinggai puasa dosa rayeuk, buka aurat dosa rayeuk, hana jak haji dosa rayeuk. Peue lom nyang hana ikarien? Meuzina, meuzina na ikarien peue hana? Nyang na ureueng seuôt na. Hana peue dah thom cit na. Cuman meunoe Teungku, ci neukalon zina, ya, zina. Itanyoe uroe nyoe zina nyoe keu nyang na deuh pandangan mata tanyoe, hana talhôh ngon agama. Ya, maka lagèe lôn peugah bunoe, meunyoe taeu seupintas lalu ngon mata hana, tapi watèe taeu tapareksa ngon agama ka na. Inoe zina Teungku ka meunoe zina nyang zina nyang taeu nyoe. Ban taeu rumoh saboh na rumoh 3 buleuen hana iduek lé rumoh nyan. Bak simalam, hu teuk lampu lam rumoh nyan, hu lampu reuma-reuma. Su ureueng teuh toh lam rumoh. Beudôh nyang muda pakat ureueng tuha jak geurebek, bah geurebek Teungku, aneuk agam saboh, aneuk inong saboh, bandua tan bajèe Teungku. Nyan zina kan? Ka. Saboh, saboh teuk meunoe zina. Na moto saboh idong meunan jalan, kaca ka itôb, meusén ka maté, tapi moto meugok-gok Teungku. Meusén Toyota kalon, rupanya udeb meusén Sinto dalam. Tinggai teumuplak. Kan? Beudôh jak geurebek, ban taeu ka meuzina lom. Nah, kejadian di Banda Aceh, jimeueng bak galon, ureueng jih keunan artis lom, artis, artis. Bèk tapeugah soe, ya, geubuet lom tu. Ya kan? Ha, hana cambuk tu bak artis. Ha, lam moto jimeueng ku, lam moto. Ha, ideh i Banda Aceh, i Langsa jimeueng cit, ha. Bak lapangan Merdeka nunggu, bak lapangan Merdeka Langsa. Teungoh ipeuék bendera dua ai. Teungoh iklan-iklan tiang bendera. Lheueh na jimeueng glöng, lheueh na. Kok jih kai na. Dua jimeueng cit, gabuk cit, kai cok ijok bak WA dudoe. Nyan zina. Tapi neu-eu teuk zina uroe nyoe nyang tantang keu nyan zina. Tapi na zina nyang gawat lom, kok ramé ureueng meuzina hana geu-eu lé ureueng, meunoe ceurita. Nyang geukheun zina, nyang lôn peugah zina lé lakèe meu'ah bahasa. Zina nyoe melakukan hubungan badan antara seorang laki-laki dengan seorang perempuan yang tidak ada hukum nikah. Watèe hana tameunikah, tapeubuet ata nyan zina geuboh na. Bila tapeubuet ata nyan cit, tapi na itamong huköm nikah keunan crup lheueh meunikah, nyan kon zina geuboh nan, peue cit? Junub. Maka ureueng meukawen kan junub. Maka watèe junub teungku na manoe jih, manoe junub. Nawaitu raf'al hadasil akbari an jami'il badani, ya kan? Doa manoe junub. Ha. Ureueng meuzina hana manoe zina teungku. Na niet manoe zina. Nawaitu rafa'az zinai. Hana. Meunyoe meunan teungku ureueng meuzina nyan li meuzina manoe teutap lagèe that jih. Tanyoe meusti lheueh tameujunub, ku siap lheueh tamanoe junub. Jeuet seumayang, jeuet puasa, jeuet ma Quran, jeuet tamong meuseujid, ka jeuet mandum. Gara-gara lheueh manoe junub, awak meuzina nunggu, hana sapeue pih. Sabab jih meuzina nunggu. Meukiban cara nunggu lheueh manoe-manoe jih, jeuet tamong meuseujid, dosa jih. Hana manoe zina. Meupakan peugah meunan du, nyan keuh dosa keu jih. Allah ka geutham nyang geupeu peubuet. Meukiban cara teungku, lôn teungku ka jih pulang keunoe taubat. Oh, taubat. Meunyoe ka taubat, lheueh manoe keulai nyan, beudôh barô peubuet nyan. Nyan taubat. Meunyoe meunan zina teungku gara-gara hana meunikah. Ah, jinoe meunoe ceurita. Sidroe ureueng di Karieng teungku geupeunikah aneuk geuh. Watèe peunikah aneuk, huköm nikah nyoe beuna wali. Wali nyoe na syarat jih, wali nyan bèk pasék. Kiban pasék wali, peubuet desya rayeuk pasék, meugeupeubuet desya ubeut beukeukalan deungon desya ubeut bisa pasék, apalagi desya rayeuk. Toh desya rayeuk, tinggai seumayang, pasék, hanjeuet keu wali. Tinggai puasa, pasék, hanjeuet keu wali. Hana boh jakeuet, pasék, hanjeuet keu wali. Ka wajéb haji, hana geujak haji, pasék. Cuman bak haji nyoe teungku barô geukira pasék watèe maté. Plak maté pasék. Sigohlom maté nyan gohlom geuhuköm pasék. Pakon? Karena wajéb haji seumeu udép sigoe. Kadang hana geujak thôn nyoe, geujak thôn ukeue, hana geujak thôn ukeue, geujak thôn ukeue. Meunyoe na umu keu mantong, bèk karu ya. Ha. Ha, bèk karu ya. Bèk ôh teuh, bèk ôh teuh. Ka, meunyoe meunan teungku, tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk. Hana jak beuet desya rayeuk, kabirah, desya rayeuk. Ah, inoe na beuet na dah. Di meuseujid na peumalam beuet. Ah, soe gurèe nyoe sambeuet? Ku Muhammad sambeuet. Ah, beuet na i meuseujid hana jak beuet desya rayeuk, pasék. Watèe tanyoe ka pasék nyan jeuet keu wali nikah. Ha, meupeunikah dak aneuk. Watèe peunikah aneuk geudang yah, hai seumayang tan dia, hai beuet tan dia, hai buka aurat yah. Meunyoe meunan hana sah jeuet keu wali. Watèe hana sah keu wali, hana sah nikah. Watèe hana sah nikah, peue ta kai peulaku? Zina. Ya, nyoe cukup ramé nyoe lam. Sie leumo lhèe boh undang gok bena tuléh na, "Hadirilah pernikahan anak kami." Nyang beutôi kon pernikahan, "Hadirilah penzinaan anak kami." I meuzina meudeh sigoe Teungku, prak-pruk malam nyoe meuzina, icok lam namiet mudam nyoe na idrop, iba meulasah, iseumanoe nyan, habéh ié saboh kulak. Ka habéh urusan, sigoe meuzina. Tapi nyang model meunoe tapeugöt undangan tapuwoe rumoh Teungku, manök cucoe meuzina, na'udzubillah minha. Nyoe nyang cukup jauh. Maka hati-hati, keusoe hati-hati keu kamoe agam. Tanyoe jeuet keu wali, maka droeneuh nyang na aneuk dara i rumoh beugöt-göt. Neujak beuet, neuseumayang, neutaubat bak Allah. Tinggai seumayang kamoe Teungku mandum tinggai seumayang, kon droeneuh tinggai seumayang, lôn tinggai seumayang, tapi takaba beumeunyeusal teuh. Ka jeuet jak beuet, cit na jak beuet, Teungku seumeubeuet, beudoh jak, neujak aju neujak duek-duek mantong neumeusadeue bak tameh sakanai nyang ka bereh. Hanjeuet ku Teungku kon bak droeneuh seumeubeuet, na gurèe seumeubeuet, neuduek mantong. Neuduek aju, neubloe kitab neuba. Hanjeuet ku kitab Teungku, neuba aju, meusiputa-puta kitab seumeubeuet. Sabila, Sirus Salikin. Cok neuba aju, trok keunan pura-pura nyang, "Abi, leumai padum, Abi?" Leumai 120, neulop ju bak teungoh, wah, duek ju, hom, duek ju laén. Kita nyang lengon, pat, keunan ju bak eu keudroe. Kana pahala. Pahala bloe kitab, pahala ba kitab, pahala mat kitab, kalon ateueh kitab. Maka salah leumbot, nyan laén masalah. Duek ju keudroe teuh. Oh, hai Teungku, lôn ureueng inong hék that, Teungku jak u blang, hai Teungku, han meunyoe neupeuturot blang nyan cit na blang, han habéh-habéh blang nyan. Habéh blang nyoe maté teuh na blang luwah lom, blang pada maca jih. Hana pat ateueng, meusama-u dah. Pajan habéh jak u blang. Ma jak banyak sigoe-goe na tapre nyan pane mungken sabe-sabe ke ya. Na watèe sakét, na watèe meuhalangan, tapi hana halangan tajak aju. Oh, jak u blang Teungku hana masalah, neujak laju neucok kitab neuba. Hanjeuet ku kitab neumè buku, trok keunan tuléh. Hanjeuet ku teumuléh Teungku, hana buku, hana kitab, neumè bantai. Cok bantai that lagèe ti. Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam. Tukang jaroe Abi, cok. Lé Abi hon jak. Ma Abi lôn jak beuet si Abi. Maré aneuk kita bah Abi. Noe Abi utai jak u blang noe. Bunoe peunutôp Abi, han lôn karat laju singoh hana pat lé tamong keunan, jitamong lé meutom ulôn karat laju Abi, oh. Au ma hék that-that malam nyoe Abi, kadang lakèe meu'ah Abi, kadang teungeut-teungeut lôn henteu gèt bak sagoe tu. Aduh, bak sagoe keudroe teuh. Abi seumeubeuet nyang teusumplah. Abi lhèe ôn kitab, lhèe ôn beupeue. Tak sagoe nyan nyang keudroe. Nah, nyang model kan nyang tumbon baju, nyang model tumbon meunoe teugi. Kali lôn éh bak galon di malam. Lôn woe sipuek hék. Nyoe lôn malam nyoe nan dipeue, keujeuet lôn lakèe kursi bunoe, peugah podium, hai lôn dong. Lôn woe blang Pidie di. Sisat lôn éh ho lah brak blang keujreng. Lôn jak baroe, lôn jak rata kengon, lôn pike teumbôh podium Naga Raya, atau lôn jak mu sisat tu, yo, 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 luwes blang keujreng abéh gunong, gunong manyang-manyang datang. Watèe lôn eu ateueh gunong ka, karap pok bak lagèe keuphon. That manyang lôn. Maka hék that lôn peugah bunoe bak geuchik, uma neupinah di podium, neubeuet kurusi saboh that hék lôn peugah, maka lôn lakèe kurusi. Kop hék. Ai na pernah watèe lôn woe malam, ku lôn éh bak galon, ku lôn peudong moto-moto ka hék ka teungoh malam peudong bak galon. Lôn kalon deuh sang ka hék, hai lôn éh lé lôn ku lam moto, lôn jak éh deuh bak musala nyan bak galon. Sa meutamong lôn keunan ku lôn kalon teungoh ureueng ku tumbon ku, geuéh na. Nyang keumudian nyang geuéh. Ingat ya Allah, Teungku, lagèe taéh bak meusén kurnia tu. Simalam beungoh hana teungeut lôn, hana teungeut. Sira lôn duek lôn seumike, ya Allah, Teungku, lôn simalam hana teungeut ngon gobnyan. Peurumoh gobnyan meuthon kok bisa teungeut. I peurumoh gobnyan meuthon ka sajan nyan, teungeut. Meuthon lagèe keu lé peurumoh, bèk neupajoh lok lé, bang. Neupajoh bu keu. Hamba muda deungon bukai lé. Nyang keuneuk peugah bunoe ku. Ha, kan? So, tak beutôi. Teungeut mantong, ya, meurumpok pahala dum 70 rakaat sembahyang tu sunat. Nyang teungeut bak beuet, nyang teungeut jak ju bak majelis taklim. Ha, man. Bantu ka jula bacut ting tu glah, dah beudôh ju, jép kupi ulu ya, awak. Kita lewat ya, dengan kena 70 rakaat sembahyang sunat. Udah jiwa dah pada ya beuet. Kupi ka na gob ba, keunan duek sagai teumanyong ka na gob, seumeubeuet ka na gob, tinggai duek deungoe nyang han tem puta lé. I kamoe jameun meukeubah ma, meukeubah yah, meutheun deuk lam dayah ideh. Meuya éh lam dayah, éh lam dayah, kok jra mieu, ilong ka lôn rasa kok jra. Tuboh teungku han tabeudôh tajak bak tima, jak tima bak tanyoe. Hana tajak bak mon, jitamong mon lam kama. Grum itu manoe ma. Padahai gurèe ka teunak kèe tu. Oke, wah, oke, wah, ya, Nabi. Ya, ilong meunan jeuet lôn keu ketua umum wilayah meukeusumanoe tu, wah, ya, meundu kèe tu keubalah dendam tu. Teuma meunoe hana kubala keu guru awai, kubala keu awak nyan. Ukok pintoe geurubong, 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 kuhui bak kula geude tu. Meunyo nyan tayue azan trok bak kula teungeut, ilah wéh bak kula teungeut. Kok sakét até, tanyoe tawoe dakwah, teuthèe lidah tapeugah jih lôn teuma. Kok jiran, lôn seumeubeuet, malam lôn seumeubeuet, beungoh tu. Ilong trok bak Cina lah lôn seumeubeuet ku. Cina lôn seumeubeuet. Cina jameun Islam tu, bau inong ku lôn seumeubeuet, kok lagak Cina ku lôn seumeubeuet lé lôn, meukawen lewat Pidie. U Pidie meukawen, nyang keunan u Peuta dah keunan Beureuleung keunan, Grongrong ah, tamong dalam Beureuleung, keunan meukawen. Nyang aneuk murit lôn saboh Cina. Nyoe lé ka iwoe Medan lom. Ha, kok baik lôn seumeubeuet lagi. Coy gob. Bukan. Kai lôn pih hana teumeucok dah seumeubeuet dah. Bukan terus cerita. Ya, tak ramé murit lôn, ramé murit lôn. Lé, oh, teukujak lewat nyoe nah, nyang lôn keurili. Ka meuntèk ka jeuet keu peurumoh gob. Ka sambang-sambang idong. Ka beureupak lôn, "Teungku, lôn nunggu murit droeneuh, akan lé ku tu." Ulôn ka ék moto kèe-kèe na idong rili. Awai jih ék moto kèe, nyoe ka ku ék jih. Ngon rili jih. Ka lé, bukan lé hok ka trok cerita, cerita jameun ka, ka beuh. Deuk kok deuk deuk. Ilôn ku mak ayah lôn awai meuninggai, mak lôn meuninggai, manyak kon meuninggai mak lôn sidroe ku bak dayah, deuk-deuk droe keunan bak dayah. Teumeung éh bak gasoe mi, nyoe leubeh baroe nyoe. Awai ateueh lé lôn. Ilôn barô meuteumeung éh ateueh gasoe na meuninggai syedara lôn saboh. Watèe meuninggai syedara lôn gasoe bak manyèt nyan ku. Ah, li putreun manyèt keudeh ikheun ramé-ramé ka jong ku hai lé saboh. Nanti nyang barô teumeung éh bak gasoe. Gasoe manyèt teumeung éh. Ka geuyue hi-hi, ku lagèe hi manyèt lawét nyoe, hantu nyan, Bang. Tika seumayang, na meuninggai syedara jih sidroe teuk. Ijok meusala tu, nampak ka jok, jok seudeukah. Hantu meusala, aneuk meusala tu, bri saboh, ka tho saboh. Macam tu ulah deungoe ku beurapa. Nyan kalian hék dah. Uroe nyoe hana hék lé ni abu Aaron. Pakon? Ha, ipak abi tanyoe, gurèe tanyoe, Teungku Muhammad, pada koi ho Kuta Krueng geuplueng. Tanyoe hana payah taplueng lé Kuta Krueng. Nyang dari Kuta Krueng, ho geujak, geujak bagi keunoe. Tinggai duek-duek sagai, preh-preh na. Duek ju. Hai Teungku lôn malèe ku hana seudeukah, ku bèk na pike keu seudeukah, nyoe asai kan tem jak ka bèk. I kamoe Teungku kon udép kamoe kon ngon seudeukah droeneuh bèk salah. Tantang ureueng seumiké meunan Teungku, pané keu awak seudeukah nyan, oh kon. Aci neujak u rumoh lôn, ilôn Teungku watèe uroe buet ku meutani keudroe, ilôn blang guna lôn handi. Lampôh ku meutani Teungku, dumpeue bak kayèe na bak lôn, pula bak kayèe macam, luwah ku pula bak kayèe. Hana kujak udép ngon seudeukah droeneuh. Ha, bèk na pike tantang nyoe ka neubi seudeukah, nyoe ka kaya Teungku. Ban na, seudeukah droeneuh bi, seudeukah gob nyoe. Ilôn gurèe-gurèe lôn ba u Tanoh Suci Teungku, nyang seudeukah droeneuh bi. Uroe nyoe lôn jok seudeukah keu lôn, lôn jok seudeukah keu gob lôn, lôn jok bak dayah, bak dayah. Na aneuk miet dum bak dayah. Ha, meunan. Jadi meunan kamoe udép. Kamoe Teungku gurèe-gurèe kamoe, seumeubeuet kamoe Teungku hana meuupah. Cit tanyong bak Teungku Muhammad, padum geubayeue keu Abu Kuta Krueng watèe geuyan buet jameun, meusiribèe na. Oh na ka geujok, geujok péng nyan kon keu Abu Teungku bayeue péng minyeuk, bayeue listrik dan sebagainya. Abu pane na, pane jak udép ngon seudeukah, padum taneuk bayeue nyan. Nyang keujeuet bèk pike nyan. Itu nyang hana jak-jak, hana gurèe, hana tajok seudeukah, bèk nyan pikeran. Jak aju jak beuet peugadôh bangai bak tanyoe. Oh, masalah na leubeh neubri lé Allah, tajok keu gobnyan, ka geupeurunoe tanyoe nyan, wajar tanyoe jok, tapi ka hana jak patok, ya kan? Hana ubah nyoe kupeubeuet droeneuh malam nyoe payah bayeue 50 leubeh, ka hana. Tanyoe agam tajak keunan Syam, paleng tapiak rukok, tajok rukok saboh, nyoe keu teungku, jok rukok sibak tajok. Meusaboh mukoh beujeureung bak tajok. Ya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, bukai lé, ho tapeugah cerita bunoe, ka tapuwoe keu cerita Nabi geuék u langèt. Nabi geuék u langèt Teungku ngon silop ju ék. Langèt keusa ngon silop, langèt keudua, langèt keulhèe, langèt keupeuet, langèt keulimong, langèt keunam, trok bak langèt nyang keutujôh. Watèe trok bak langèt keutujôh, di langèt keutujôh nyoe na aras. Aras teumpat nyang paleng mulia di langèt. Paléng mulia aras nyan. Bak aras nyan na kursi, na loh, na kalam, na bak kayèe raya sibak, geuboh nan Sidratul Muntaha. Indaha Jannatul Ma'wa. Di sampéngnya na syurga Jannatul Ma'wa. Hinan di aras nyan malaikat mandum, malaikat-malaikat mukarrabun, malaikat nyang toe ngon Allah hinan meusapat. Watèe trok Nabi bak aras, Nabi muphom, nyoe aras nyoe mulia. Meugeusut teusilap, geusut silap di Nabi watèe keuneuk ék bak aras. Neumeusu Allah neukheun bak Nabi Muhammad, "Muhammad, bèk sut silap." Ha, ni. Nabi Musa geuyue sut si, tapi Nabi Muhammad, "Muhammad, bèk sut silap. Leubeh mulia tayue tapak gaki gata nyan ngon aras Muhammad. Laulaka, laulaka," nyoe tagurèe kheun bunoe, "ma khalaqtu asya." Dak meukan kareuna gata Muhammad sapeue han kupeugöt, meuarah hana kupeugöt. Meunyoe meunan leubeh mulia tayue tapak gaki gata ngon aras. Sôk silop gilho bloh aras ngon silop gata. Geuék ju Nabi ngon silop geuék ateueh aras. Bak lôn na kitab lôn jak dakwah u Medan nunggu. Ijok kitab saboh lé awak Medan na aneuk Abu Keumala idéh nunggu. Lôn piôh bak saboh hotel, Hotel Grand Jame di Medan. Rupanya bak Hotel Grand Jame nyan tiep malam minggu na beuet bak hotel nyan, luar biasa. Ata ureueng Matang geulumpang dua, Haji Ridwan nyan. Tapi geukheun bak lôn nyoe meunyoe neujak keunoe Medan nunggu, hinoe kon sunat, wajéb éh. Wajéb éh bak hotel geuh nyan geupeugah. Lôn éh bak hotel geuh nyan hana payah bayeue, watèe beungoh kujok seudeukah lôn keu lôn. Meubalek, biasa kèe bayeue keu awak hotel. Tapi malam nyan amplop meuteumong beungoh nyoe pat seudeukah lôn keu droeneuh nunggu, hotel gratis, nyoe pajan nyang neujak Medan keunoe piôh nunggu. Hana bayeue keu droeneuh geupeugah geuh nyan. Hinan beuet. Geujok kitab keu lôn saboh. Nyoe kitab ata Abu Keumala. Lôn buka kitab nyan, lôn kalon teuk nyan. Geupeugah gambar silop-silop lôn lé Abu Keumala. Ya, maka nyoe ceurita meurumpok lam kitab nyan. Nyan keuh maka silop Nabi geuék ju ateueh aras, geubloh ateueh aras. Na tom neueu silop Nabi droeneuh? Hana. Nyang na HP neutuléh bak Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Oh, hana deungoe gamba jih na, bak tupi ureueng agam. Keunan nyang sôk-sôk tupi haji, lakèe meu'ah nyang sôk tupi haji, ladôm na tupi lawét nyoe ka ipeugah gamba meunoe, ateueh ulèe nyoe. Sab gamba nunggu. Jadi gamba nyan teupeudong nyang lagèe geureubang meuseujid nyan. Ha, meunan gamba sab meunoe ateueh ulèe nyoe. Nyan keuh gamba silop Nabi Muhammad. Ma peue jeuet peuduek bak ulèe, rupanya aras teumpat nyang tinggi. Bak manusia nyang tinggi, rakson geubalek bacut daripada aras. Peue makna rakson? Keupala. Nyang keujeuet peuduek silop bak ulèe nyoe. Walaupun tanyoe na ulèe laén di miyueb. Ulèe teuôt maksud lôn. Tabalek u bagah, bèk ulèe nyoe. Ha, tapi nyang tapeuduek aras ulèe rakson keupala nyang tinggi, maka peuduek bak ulèe. Nyang keujeuet nyang bak tupi geutanyoe nyan, nyan gamba silop Nabi Muhammad. Meunyoe meunan Allah Taala kon hanya geupeumulia Nabi Muhammad mantong, trok bak silop Nabi geupeumulia, darah Nabi geupeumulia, nyoe hana teumeung peugah lé. Meunyoe meunan ék Nabi, ék Nabi, nan Nabi geupeumulia, trok bak uroe lahé Nabi tapeumulia, wajar that-that geutanyoe tapeumulia uroe lahé Nabi. Hadirin yang dimuliakan Allah, tanpa terasa mi rab siteungoh sa neukalon. Ya, insya Allah lain watèe dan kesempatan. Karena lôn tuan jauh that, lôn leumo that, laén that ka. Ha, ilmu tule, insya Allah lain watèe tasambong leubeh luwah, leubeh panyang. Sebagai penutup, tanyoe Ahlus Sunnah wal Jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén lam kawan nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na awak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا سلمنا وأهل بيتنا يا الله من بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. سلمنا يا الله من فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. سلمنا يا الله من بلاء كورونا يا رب العالمين، ببركة كعبة بيت الله، وببركة مكة المكرمة، وببركة مدينة المنورة، وببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم.